De o Tata, den su kas, tur lokual ku ta tin bo sosodé awe, o Tata, den nòmber di Kristu Hesus, Señor. E mainta aki, Señor, o Dios, Zenaida ta bini huntu ku nos, Tata, grita na bo, yama bo, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio, mi ta bendishoná den mainta aki, Tata, ta yama bo, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo. Danki pa nos ruman Zenaida, Señor, o Dios. Danki pa su yunan, su nietonan, Señor, o Dios. Danki pa su trabou, su kas, su rumannan tur, Señor, o Dios, den e dia dia djawe. Danki, Tata, ku na e momento aki, Señor, o Dios, bo boluntat sea kontinuá den bida di Zenaida. Danki, o Dios, e trabou di abo den su bida, Señor, o Dios. Bendishoná Zenaida ta den mainta aki, Tata, ku bo palabra ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé den su bida. O Tata, danki, o Dios, pa e kaminda ku e ta kanando. Danki, o Dios, pa tur lokual di abo ku ta sosodé den su bida. Bendishoná Zenaida ta den dia djawe, Señor, o Dios, Tata, bo palabra ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku awe Zenaida lo risibí, o Dios, kosnan nobo di abo. Tata, danki pa e komunion ku e tin ku bo tur mainta, Señor, o Dios, Tata, o ku bo ta revelando bo mes profundidat di bo konosementunan den su bida, o Dios, e pas, e sanashon den su bida, e sanger ku a ser deramá p'esei di Kalvario, o Dios, ku a bin den su direkshon, o Dios, ku a kambia tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos yama bo danki. Danki, o Dios, ta bo palabra, no ta palabra. Danki, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di ñue. Bendishoná, o Dios di gloria, Tata Santu, Zenaida ta i su yunan ku su nietunan tur lo tin éksito i prosperidat den e dia djawe, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku bo palabra. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di ñuende. Aleluya. Bendishoná bo ta, Zenaida, den bo trabou. Bo kas, bo tin bo pas. I e sanger di Kristu ta ser a ser deramá den bo kas. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, den dia djawe Zenaida lo ta bendishoná. Kubri bo i e sanger kompleto, nos ruman stimá. Gloria na Dios. Aleluya. Tata, o Dios, nos ta bin ku Kenneth Mackay. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Kenneth Mackay den mainta aki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Kenneth Mackay tambe, o Dios, Kenneth Mackay sa, o Dios, ku ta bo boluntat, ku ta bo palabra, ku ta konstante bo a tuma lugá, Señor, o Dios, den su bida. Tata, ku e sa, o Dios, ta bo Spiritu Santu ta guia tur mainta pa bin den bo presensia, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, pasobra bo a bira prioridat den su bida. Bo a bira, o Dios, e Dios Todopoderoso, ta bo ta den su bida. Tata, danki, o Dios, ku e ta bini bo tur honor i gloria den mainta aki huntu ku nos, Señor, o Dios, pa su dia ta bendishoná, pa su yunan ku su nietonan tur ta bendishoná, pa nan tin éksito i prosperidat i kena ta yega huntu ku nos, Tata. Grita na bo, o Dios di gloria, danki, o Dios, pa tur kos. Den e 11 di yüni ku e dia djawe, o Dios, djarason 2025, i nos konhuntamente, mi rumannan, nos tur ta grita den un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa e bida di Kenneth. Danki, Tata, o Dios, pa e bida di famia Mackay kompleto. Danki, o Dios, ku Kenneth e porta evangelio ta dentro tur mainta ministrá tur di dje den e famia Mackay, den e famia Pers, den tur ku ta rònt di dje, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, su yunan ku su nietonan tur lo ta bendishoná, pasobra Kenneth a paga un preis i ta tuma huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, o Dios, pa na bo tur honor i gloria, pasobra bo palabra ta poder, bo palabra ta Dios, di Dios Todopoderoso, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den e hende ki ta ministrá, ministrá den mi Kenneth, Señor, o Dios. Mas sabiduria, mas konosementu, o Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, ta bo evangelio, unda ke yega, o Dios, ta bo palabra, unda ke yega, o Dios, engrandesé bo nòmber, den nòmber di Kristu Hesus, den e hende ki Tata bendishoná Kenneth, Señor, o Dios, Tata, ku sabiduria i konosementu, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida, o Tata, misterio di bo evangelio di nobo, Tata, unda ke ta awor den su kas, o Dios, onderweg bai trabou, na su trabou, o Dios, Tata, abo ministrá. Abo ministrá, o Dios, den tur kos. Abo ministrá den su bida. Abo mustr'é, o Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata tabata Dios Todopoderoso. Tabata Dios Alfa i Omega i kende ta pará huntu ku nos, Tata, den mente ki Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, o Tata. Bendishoná kende ta den mente ki Tata, o Dios. Ku abo ta Dios Todopoderoso ku a kambia tur kos. Ku ta abo ta Dios Tata, Alfa i Omega, Señor, o Dios Tata. Ku su yunan lo tin éksito i prosperidat. Ku algu nobo lo sosodé den su bida den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná kende ta den mente ki Tata. Ministrá den su bida, Señor, o Dios. Ministrá mas sabiduria i konosementu den su bida, o Dios. Ke por konosé bo mas di aserka, Señor, o Dios di gloria. Aleluya. Bendishoná bo ta nos ruman kende den mente ki. Aleluya. Éxito i prosperidat, o Dios, cu lega na bo porta, Señor. E milager di e milager grandi di Dios ta ei ei ta ken sigui bo perseverá tur dia den Dios su presensia. Aleluya. O Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa nos ruman Randolph. Tata, danki, o Dios, pa bida di Randolph den mente aki. Danki, Tata, ku Randolph tambe sa, Señor, o Dios di gloria, ku Randolph sa, Tata, ku tabata Dios poderoso, ku tabata fuente di bèrdat, ku ta bo Dios Tata ku ta doño di tur kos den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná, o Dios, Randolph Sanchez ta o 11 di yüni ki 2025, Señor o Dios, ku Randolph tambe sa ku e kaminda ke ta kana ta un kaminda bendishoná, un kaminda pa yega mas serka di bo, un kaminda ku bo palabra ta bira bibu den su bida. Tata, ministrá den mainta ki, o Dios, den bida di Randolph, pasobra Randolph ta bini sai, Randolph a hasi hasi bo, Señor o Dios, e prioridat di su bida. Randolph a para huntu ku bo, huntu ku nos, Señor, o Dios, para den bo presensia, pasobra salbashon a bin di abo. Tata, tur kos ta bin di abo, transformashon a bin di abo. Ta p'esei Randolph ta bini den mainta aki na bo tur honor i gloria i grita na bo, Señor, o Dios, Tata, danki pa tur kos. Danki pa bo palabra ku a bira bibu den su bida. Danki pa bo boluntat ku a kontinuá den su bida. Danki, o Dios, pa kosnan tur kos di abo e ta bini abo tur honor i gloria. Pa su yunan, pa su ser kerido tur ku ta rònt dje, i Randolph ta bini na e momentu ki Tata grita na bo, Danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den mente ki Tata yama bo, Danki, o Dios, pa bida di Randolph. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Randolph, su yunan, su nietunan, su ser keridonan tur. Danki, o Dios, e boluntat di abo den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, bo ta un Dios tremendo, un Dios di tur gloria den su bida, ku n'e momento ki Randolph ta bini huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, den bo presensia dilanti bo trono, nos ta yama bo, danki pa su trabou, danki pa su kas, danki pa e kaminda ku bo tin p'e, danki pa e palabra ku a bira bibu den su bida. Bendishoná Randolph Saintje ta den mainta ki, Tata, o Dios, ke te porta E ta porta pa evangelio drenta dor di dje ministrá den tur su famia ku ta famia Sencho, famia Maduro, tur den Sharoynan kompleto, oh Dios, Enschede, Alemania, tur kaminda, oh Dios, kamindanan ta Tata, unda ku nan yega mira Randolph nan tin ku risibí e evangelio ku a bira bibu den Randolph su bida en nòmber di Cristo Hesus, Tata den mainta ki Tata, Randolph dilanti bo trono huntu ku nos, Señor, oh Dios, bo trono di gloria, bo trono di poder, Bo trono di Galato sinku 22 tur e frutanan, Señor, oh Dios, laga nan kuminsá desaroyá mas i mas den medio di Randolph. Tata, danki, oh Dios, Randolph, oh Dios, ta den mente aki den bo presensia na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo ta Dios, oh Dios, nada un por keda meskos, tur kos tin ku kambia, di kada un ku bin den bo presensia, Randolph ta pará p'e kompleto. Bendishoná bo ta Randolph den dia djawe. Bo yunan ku bo nietunan tur lo tin éksito dor ku bo ta pa perseverá. Bo ta pagando un preis pa ta den presensia di Dios. Tur meinta ku bo ruman den nòmber di Cristo Hesus. Tata laga bo gloria ba riba bida di Randolph. Laga e karga bo gloria unda ke yega, o Dios. Nan tin ku mira e Cristo ku ta biba den dje. Den e nòmber di Cristo Hesus den meinta ki Tata, o Dios, e shelu ta abri Randolph. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. Awor ki bo tin un relashon íntimo ku Dios, papia na Dios pa Dios ministrá den tur situashon, ministrá den bo mente, den bo kurason, Randolph, bo kaminda di kana, bo kaminda diariamente, bo trabou, tur kos, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios Tata. Danki, o Dios, pa e unshon ku tin riba Randolph su bida, Señor, o Dios, ku e zeta ta kuri fei su kabes, pasa na su kurpa, te na su pia, manera den bida di Aron. Den nòmber di Cristo Hesus, awe bo ta risibí algu nobo. Awe bo ta risibí algu nobo, algu speshal di Dios den bo bida, Randolph. Bendishoná bo ta, Randolph, den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Un dia bendishoná pa bo, Tata. Nos ta bin ku Marisa hoy. Mama Dina, Dios bendishoná bo. Mas Dios tene di bo, Tata. Danki, oh Dios. Danki pa Marisa Hoy den mainta aki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, ku Marisa Hoy e 11 di yüni di 2025. Djarason Marisa Hoy a bini ku su rumannan bèk. bini ku su rumannan, o Dios, pa bo angelnan ministrá den su bida, den su kas, den e nòmber di Cristo Hesus. Nos ta yama bo danki pa Marisa hoy den meinta ki, Tata, o Dios. Marisa hoy tambe, o Dios, Tata, danki a bin pasobra e sa, o Dios, ta bo ta prioritat den su bida. E sa, o Dios, e poder ku ta sali for di un akuerdo i ministrá den su kas. E sa, o Dios, Tata, ta bo tin ku bina bo tur honor i gloria huntu ku nos den un akuerdo. Pasobra ora nos tur ta huntu, tin un poder ta sali, manera e Beibel ta bisa. Den e nòmber di Cristo Hesus, Marisa hoy den meinta ki, Tata, Marisa hoy a bini huntu ku nos pa na bo tur honor i gloria pa su yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den meinta ki, Tata, nos tur konhuntamente ta yama Dios, nos ta grita na Dios den huntu, Tata, danki, o Dios, pa bida di Marisa hoy, Mama Dina. Danki, Tata, o Dios, pa Mama Dina su bida, o Dios, su bida, su yunan, bida su nietonan, o Dios, tur kos di abo ku tin ku sosodé den e dia djawe den su bida. Danki, o Dios, pa kada un doló ku a bini bo su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, nan tin ku bai lag'é. Danki, o Dios, pa e sanger di Cristo ku a ser deramá for di Kalvario ku a bini den su kas. Ku e angelnan ta ministrando den su bida awoki. Danki, o Dios, Tata, pa e sabiduria i konosementu ku ta enkontrá den mainta aki. Huntu ku su rumannan tur den den e presensia di Dios, bo sa e sa ku ta kita fuente, e sa ku ta kita bèrdat, e sa ku ta kita kinan Dios ta ministrá i kosnan tin ku kambia. Nada un por keda meskos den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Marisa hoy den mainta aki lo risibí sa sanashon kompletu, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Ministrá den su bida, o Dios. Ministra, o Dios, camina man di el no por yega, abo ta yega einan. Camina ta delicado, niun ken papia, o Dios, mi yega einan. Camina en kere conta niun hende tata yega einan, o Dios, Tata. Profundidad den su bida, o Dios, mester toca, un toke special awe. Danki, Tata, o Dios, p'e angelnan cu ta ministrando den su casa hoki. Danki, o Dios, Tata, cu ta bo palabra den su casa hoki. Danki, o Dios, e curason ke tin ke ta abri, ke ta ricibi oracion ki. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios, ministrá den su bida, na su portanan, laga e bota e seta, oh Dios, e seta di unshon, laga e bota e seta, oh Dios, Tata, pa algu nobo sosodé, den e nòmber di Yeshua, Dios, Tata, e sanger ka ser deramá den su bida ka kambia tur kos. Awe bo tin un relashon íntimo ku Dios, Tene bo kas, oh Dios, laga ñon di bin pa loko. Mi hasi nada na bo kas. Tene bo kas será abo ku Dios pa bo risibí e sanashon kompletu. Den nòmber di Yeshua Mashiach bo ta bendishoná. Nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná, Dina. Haleluya. Gloria na Dios Tata. Nos ta bin ku nos ruman Tata. Danki, oh Dios, pa Reina Petrochi. Aleluya. Bendishoná ta Mama Reina den mainta aki, Señor. Bendishoná ta Mama Reina den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Aleluya, gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, den mente aki, Tata, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, bo palabra ka bira bibu den bida di Reina. Bendishoná bo ta e palabra, e bèrdat ka ser papiá den bida di Reina. Bendishoná bo ta Reina e kaminda ku bo ta kana kin ta pa bo so e preis ku bo ta paga ta pa bo yunan ku bo nietunan ku bo ku bo ser kerinan. Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios pa Reina Petrochi da mente ku Reina Petrochi sa ku ta bo ta prioridat den su bida. Danki o Dios ku Reina Petrochi sa ku ta bina bo tur honor i gloria no pa so pero pa su yunan pa e famia Petrochi i e famia da Freitas ku ta su yunan. Bendiciona Reina Petrochi ta den hende ki ta to Dios e ta bin engrandece bo nomber yama bo Dios bo danki pa tur cos hunto cu tur su rumannan. Miserio mi ta bendiciona un spiritu di berdad un berdad den un acuerdo danki Tata pa e ruman ki ocho si sa kico ta kico ta e fuente di berdad bendiciona ta nos tur ta bini hunto nos ta yama Dios danki Tata pa mama Reina. Danki, o Dios, pa su famia Petrochi, pa su, pa su yunan da Freitas, su, su danki pa su yu muhénan, su yu hòmbernan, su nietunan tur, danki pa nan negoshi, danki pa nan trabou, danki pa nan kas, danki ku tur a bin bèk for vakansi, danki, o Dios, ku Mama Reina, e amor, e amor, e harmonia entre e ku su yunan, gloria na Dios Tata, engrandesé esei, engrandesé esei, o Dios, pa bo gloria, pa bo gloria ministrá mas i mas den e famia aki, pa tur tin éksito i prosperidat, o Dios di gloria. Ki bendishoná Mama Reina ta tur meinta seni huntu ku su rumannan den bo presensia. Ki bendishoná Mama Reina ta, o Dios, pará pa su yunan pagando un preis grandi, o Dios. Ki bendishoná ta, Señor, o Dios, e milagro ku ta pará tras su porta. Ki bendishoná ta, Señor, o Dios, e angelnan ku ta kampa na tur meinta den su kas, den e nòmber di Yeshua Masias. O Dios di gloria, ministrá den su bida mas i mas, Señor, o Dios. Nos tur tin algu ministrá, o Dios, kaminda nunka hende por a yega awe, o Dios. Yega einan den bida di Reina, Tata. Tata, ta laga tin un toke speshal di bo awe, Señor, o Dios. Tata, o Dios, por ser ministrá tur di dje den bida di su yunan ku su nietonan, ku su ser kerinan tur, o Dios, asta Bentley ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Awe, o Dios, nos a ensalsá bo nòmber kompletamente den un akuerdo huntu ku Mama Reina, o Dios, pa e sigui tene tur lo pasobra e kam e bendishon grandi mes ta na kaminda, e milager grandi mes ta na kaminda. Sigui bo perseverá, laga e Spiritu di Dios posishoná den tur kos den bo bida, Mama Reina. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos, Mama Reina, ta den e inti kita bo palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, o Dios, pa puresa. Danki, o Dios, pa e tereno. Danki, o Dios, pa e Danki, o Dios, pa e kalidat. I danki, o Dios, pa tur kos ku ta di bo den Mama di Reina ku su yunan, ku su nietonan tur, o Dios. I sanashon, o Dios, kada un doló ku bini riba e famia aki, Señor, o Dios, Tata. Tur kos ta den bo man pasobra nan ta kana den e sombra, e sombra di e Todopoderoso, den nòmber di Cristo Hesus, Mama Reina, bendishoná bo ta den mainta aki den nòmber di Yeshua Masiah, aleluya. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Poppy. Danki Tata, o Dios, pa Poppy pasial den mainta aki, Tata. Bendishoná ta Poppy den mainta aki, Tata, o Dios, ku e palabra di bo a yega den, a yega, o Dios, yega un kaminda, kaminda, o Dios, tabata Ta lokual antibo ta sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios Papi, o Dios den mainta aki, o Dios, huntu ku nos, Señor, o Dios Tata, ta lanta fe i trempá kaba den su orashon, pero Tata kumpliendo ku bo boluntat, kumpliendo, o Dios, ku kosnan ku ta di bo, Tata, pasobra mi sa, o Dios, e preis ke ta paga ke no ta pasa so, pero e preis ke ta paga e mainta ke ta lanta tur, o Dios, ta batendo su yunan ku su nietonan tur den orashon den bo presensia, pasobra Papi ta e porta. Papi sa ku ta te porta ku evangelio ta drenta dor di dje i ministrá den e famia pasial kompleto, ministrá den su yunan ku su nietonan, o Dios, pa nan tin éksito i prosperidat i kana den e kaminda bon, o Dios, i nada nada ku no ta di bo no por yega, pasobra nos ta den un akuerdo i kada un palabra, kada un plan dje enemigu a ser kondená den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, nos ta ensalsá bo nòmber huntu awor i kuntu ku Papi, o Dios, Tata ku Papa bini, yama bo danki pa tur kos, na bo tur honor i gloria. Anto nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta bini na momento ki grita na bo yama bo, Danki Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa bida di Poppy. Danki pa famia pasial, danki pa Poppy su yunan, Poppy su nietonan. Danki, o Dios, e boluntat di abo nivel di Poppy awe. Bendishoná Papi ta, o Dios, den mente ki, o Dios, ke palabra bira bibu den bo bida. Bendishoná Papi ta, o Dios, ku algu nobo a sosodé. Bendishoná Papi ta, o Dios, Papi ta e Spiritu i bèrdat i asina, o Dios, Tata, e orashonnan tur hasi den su kas, o Dios, a yega manera lo tusha dilanti bo. Danki, o Dios, p'e komunikashon ku Papi tin tur meinta ku bo, Señor, o Dios, Tata, ku nos tambe. Nos tambe ta bin huntu engrandesé bo nòmber huntu, Tata, pasobra Papi ta bendishoná. Tata, danki no n'e momentu ki nos ta papia huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono di amor, bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono di Galatos sinku 22 kompletu, tur e frutanan ku ta ku ta ser ministrá for di bo trono. Pasobra bo trono ta Yeshua HaMashiach kompletu, Tata, danki, o Dios, pa tur e frutanan, o Dios, kuminsá desaroyá, ta kuminsá desaroyá den bida di papia, o Dios, pa prosperidat i éksito pa su yunan ku su nietonan. Danki, o Dios, pa e orashon kada rodia ta ser doblá den kas di papia, o Dios, alga sosodé den e mundu selestial. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, den den trachta kaminda papia ta ora ku a trata algu nobo, algu nobo di abo, un poder di abo, un palabra ku a bira bibu den nòmber di Yeshua Mashiach ta den e henter ki ta ta ministrá. Si ku bo ministrá den medio di papia, Señor, o Dios, si ku bo laga papia komprondé, o Dios, ta den bo presensia ta tur kos. Perseverá den fe pa konosé bo gloria mas i mas. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den e henter ki papia ta un dia tremendo, un dia den bo presensia, un dia bendishoná, o Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, ku ta bo Dios omnipotencia. Danki, o Dios, ku ta bo Dios. di poder, ku tabata Dios Alfa i Omega, bendishoná Poppy Pasial ta den e inti ki tata ku algu nobo ka sosodé. Bendishoná Poppy Pasial ta den e inti ki tata, o Dios Tata, su yunan, su yunan ku su nietonan tur lo tin éksito den tur lokual lo ku ta hasi, kanando den un kaminda, un kaminda glorioso, un kaminda poderoso, un kaminda, o Dios, kaminda bo Spiritu Santu ta guia nan den nòmber di Kristu Hesus. I kada un doló, kada un kos ku ta di boka ku bin riba bel di popi, den momento ki, o Dios, kada un plan dje enemigu, o Dios, nan a ser kondená pasobra den kas, den direkshon di popi, den sanger di e Mesias, sanger di e Mesias e derramá riba e kas, e Jehová Rafa di sanashon ta serka bo den bo kas, popi. Bendishoná bo ta den e mainta aki den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios, aleluya. Bendishoná bo ta. Den nòmber di Kristu Hesus, Papi, bo ta bendishoná den mente ki, o Dios. Aleluya, Tata, danki, Señor. Danki, o Dios, bo poder maravioso den mente ki. Danki, o Dios, ku ta bo ta Dios Todopoderoso ku a forma tur kos. Nada nanda di hende, Señor, o Dios, tur lokual ku ta ku ta kontinuá ta di bo den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios Tata nos ta bin ku Lidiana bendiciona ta Lidiana den mente ki Tata oh Dios Lidiana Sabina Tata danki oh Dios pa Lidiana Sabina su bida oh Dios Tata ku Lidiana lanta den mente ki ser guia dor di bo Spiritu Santo i bini hunto ku nos i bini hunto ku nos Tata oh Dios Tata i bini den hunto ku nos den un akuerdo pasobra mi sa oh Dios kumisa bo dia kumisa bo dia ku Señor nan ta den un akuerdo den un poder Bendishoná Lidiana ta den mente ki Tata, oh Dios, ku Lidiana ta huntu ku nos, Tata, pa bo Spiritu Santu ministrá den su bida, pa oh Tata, pa algu nobo sosodé i Lidiana ta bin, Lidiana ta bin, oh Dios, bin na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, pasobra ta bo ta prioritat den su bida, den bida di su yunan, den bida den su kas, den su trabou, tur kaminda, oh Dios, anto e ta bin huntu ku nos, yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den mainta ki Tata ta grita na bo den un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa bida Lidiana Sabina. Danki, Tata, o Dios, pa bida Lidiana Sabina, su yunan, su nietunan, Señor, o Dios, Tata, su kas, su trabou, su ministerio, Tur tur su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje, danki pa tur. O Dios, Tata, Lidiana huntu ku nos den mainta aki, Tata, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, bo trono di poder, bo trono di grasia, Señor, o Dios, bo trono di hopi amor, bo trono di sabiduria, bo trono di bo trono di konosementu, Tata. Galato sinku bintidos kompletu ta bo trono, pasobra bo trono ta abo mes, Yeshua Mashiach, o Dios, ministrá den momento ku bai bo trono. Den bida di Lidiana mas i mas profundidat di bo palabra. Laga nan ser revelá den bida di Lidiana, o Dios, Tata. Laga, o Dios, e konosementu profundo, o Dios, bin den bida di Lidiana, Tata, e, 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 e misterionan di evangelio, Tata. Danki, o Dios. Danki, o Dios, unda ku Lidiana ta awoki den su kas, ta onderweg trabou, na su trabou, o Dios, kaba, o Dios, Tata, pero laga bo palabra, bo palabra ser ministrá den su bida, pasobra Lidiana tin un relashon Íntimo ku bo sa ora e papia ku bo, Señor, o Dios, ku e meditashon di su kurason, e palabra ku sali di su boka lo ser kontestá, pasobra mi ta yega manera lo dushi dilanti bo trono, Tata, na e momentu ki ministrá di mi dilidiana. Ministrá di mi dilidiana, o Dios, ka mi dilidiana keda kentá por, Señor, o Dios, yega einan na e parti mas deliká di lidiana, Señor, Tata, yega te einan awor, ku Dios bai profundo kuné. Un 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 impacto profundo, Señor, oh Dios, Tata. Caminda en que era papi con ñuende, caminda e tin dolor te inda, Tata. Llegue nan de me inta que, oh Dios, cu sabiduría y conocimiento, oh Dios, pe ta libre, pe tin su paz, oh Dios, den nombre de Cristo Jesús, de me inta que, Tata. Nos te llamamos danki por nuestro man Lidiana, Señor, oh Dios. Nos te llamamos danki, oh Dios, cu Lidiana Sabino, oh Dios. Su yonan cu su nieto nan lo tin éxito, pasobra Lidiana sa cu ta e te porta, oh Dios, e te porta. Di tur mainta, Señor, oh Dios, Tata, ke tin ku risibí e evangelio, pasobra taba bisa laga ta lus den su bida, oh Dios, mi evangelio por pasa dor di dje, oh Dios, yega, oh Dios, te den bida su yunan ku su nietonan, tur ku ta rònt di dje, oh Dios, Tata, oh Tata, pa tur tin éksito i prosperidat den tur lokual ku nan ta hasi, pasobra bo Spiritu Santu ta bai, bo Palabra ta bai bini pa shi, algu tin ku sosodé. Bendishoná bo ta, ruman Lidiana, den mainta aki. En el nombre de Cristo Jesús, Lidiana, oh Dios, canando den e sombra di e Todopoderoso. Permiti Dios tin un, un comunicacion un íntimo cu bo awe. Dios ke bisa bo algo. Tin un palabra profético pa bo, Lidiana. Ta hopi atento pa bo tende ki Dios tin cu bisa bo. Algo nobo. Un dimenshon nobo bo ta drentando aki, Lidiana. Sigui bo pe, sigui bo perseverá den fe. Sigui bo bai bo iglesia, bishitá bo iglesia, pa bo yega den e propósito ku Dios tin pa bo. Pasobra bo sa kaba e potenshal di Dios ku ta biba den bo. Awor ku Dios ta sendendo e lus pa bo yega n'e propósito. Pasobra bo tin un botinin. Sigui bo perseverá den fe na bo iglesia kaminda pa bai pa bo ta bendishoná. No faya bo iglesianan. Pasobra nos ta un kas di orashon. Nos no ta iglesia. Nos ta e iglesia, nos ta e kurpa, pero e kurpa, e kurpa, e kurpa ta ku e kas di su tata, kas di orashon. Anto orashon ta Dios mes, e poder di Dios nos ta hala, hala bo den orashon limpi anto puru. Pa algu sosodé den bida di kada un, den kas di kada un. Gloria na Dios! Sigui bo perseverá, ruman. Tin algu tremendo pa habri kurason di be Dios te den masha tempu. Laga e sigui desaroyá. Kòrda riba e frutanan di Galato sinku 22. Dominio propio, hopi pasenshi pa bo yega, pasenshi. Pa e momento di Dios, manera buki di Pedro ta skibi, Dios ta ministrá su poder n'e tempu apropiá dor di bo sumiso i bo perseveransia den fe. Gloria na Dios! Lidiana, bo tin un dia bendishoná awe. Aleluya! Tata, nos ta bin ku nos ruman Harold Molina. Tata Santu, danki, o Dios, pa Harold Molina den mainta aki. Bendiciona Harold Molina ta den mente ki o Dios di gloria. Aleluya. Mm. Oh tata si, oh Dios, den mente ki tata Harold Molina unto con nos, Señor, oh Dios. E 11 di juni 2025, Señor, oh Dios. Tata, algo nobo a sosode. Bo voluntad ta continua, Señor, oh Dios, Tata Santo, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, Tata, ku ta bo poder, oh Dios, Tata, anto nada di hende, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta, oh Dios di gloria, oh Dios, Harold Molina bini pasobra mi sa e presencia di Dios, bo cuminsa bo dia cune, lo bo tin un dia tremendo, un dia bendiciona, un dia canando den gloria. Tata, danki, oh Dios, bo Spiritu Santo cu a guia Harold Molina den momento ki, Tata, Ku el a bini huntu ku nos, Señor, o Dios, bini den un akuerdo, pasobra mi sa ku den un akuerdo, ora nos ta huntu den akuerdo, Tata tin un poder tremendo. E Spiritu Santu ta man'é kantele, o Dios, Harold Molina ta bini. Mi yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios, Tata. Mi yama bo danki pa su yunan, su ser kerí, su bida matrimonial, e famia Molina kompleto, den e nòmber di Yeshua Masias, Tata. Bendishoná Harold Molina ta. Tata ku Harold Molina ta bini huntu ku nos, Tata Cristo na bo danki pa tur kos. I nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta yama bo Tata danki o Dios pa e bida di Harold Molina. Danki Tata o Dios pa bo boluntat den su bida o Dios danki pa bida di su yunan, su nietunan, su ser kerinan tur ku ta rònt di dje Señor o Dios. Bendishoná Harold Molina ta den meinta ki Tata, oh Dios, Tata, su yunan, su kasá, su bida matrimonial, su ministerio, tur! Danki pa tur. Harold Molina huntu ku nos den bo presensia, dilanti bo trono, oh Dios, pa bo ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas kos ku hende un komprondé, mas kos, oh Dios, mas profundidat di bo palabra, oh Dios, e misterio di bo evangelio den su bida, oh Tata, pa bo ministrá, oh Dios, dor di dje evangelio den tur e famia Molina, den su kas, E su yunan, danki pa bida di Kelly, Señor, oh Dios, ku ta ke kami e, oh Dios, bo poder ku ta ministra den bida di Kelly tambe, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega, e poder grandi di abo ku a ser ministrá den bida di Harold Molina, oh Dios, ke la para pa Dios. Bendishoná Harold Molina ta den mente ki, Tata, ku ta bo poder, oh gloria. Ta danki, oh Dios, pa e misterio, oh Dios, di e kaminda ke ta kana, oh Dios, ku ta di abo, ku ta spiritual, no ta la komprondé, Tata, ku na e momento ki den su kas, na su trabou, unda ke ta, Señor, oh Dios, Tata, e shelu ta bria, Harold, papia na Dios, pasobra nos ta den one accord, anto e Spiritu di Dios ta einan. Papia na Dios pa Dios ministrá den bo bida. Papia na Dios pa Dios ten un kaminda profundo. Papia na Dios pa Dios kom pa tur hende pa pa e pueblo komprondé, oh Dios, ku ta ku ta algo sosodé den bo bida pasobra e lus ku bo ta karga ta tremendo. E kosnan ku bo ta karga di Dios ta tremendo. Hunta ku bo yega anto ku mira ministerio di Dios den bo. Den nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Harold, oh Dios, ta un voorbeeld pa su, su famia completo, famia Molina. Danki, oh Dios, Tata Esau, oh Dios, ku esaki ta per, per, pertenesé na simia di Abraham. Tata, oh Dios, di ben, tur e bendishon di Abraham, anto su rikesa ta den gloria se akabó, Señor, oh Dios, di gloria. Danki, oh Dios, pa e momento apropiá ku bo ta ministrá den su bida. Danki, oh Dios, pa lokual nan tipo ka sosten su bida. Danki, oh Dios, Spiritu Santu ku ta ministrá den Amsterdam. Bendishoná bo ta, oh Dios. Den bida di Harold, Tata nos ta bini. Harold, abo ku bo kas, ku bo yunan, tur famia Molina kompletu ta kubrí ku e sanger di Kristu, pasobra bo ta e porta, bo ta e porta pará pa pará pa e presensia di Dios. Aleluya, Señor, oh Dios, nos ta bin ku Ruthmila Mila. Mila e nòmber ta. Sí. Pers. Nos ruman Pers. Laga nos trese e ruman Pers aki. Mi sa ta Ruth Mila, ta Mila. Laga nos Mila Pers. Kenneth Mila Pers. Den e nòmber, den nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa den mainta ki nos por trese. Ta un petishon e ta da, ruman. Mila Pers ta un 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 ser kerí di Kenneth Mackay. Anto ku mi mi profeta tambe konosé, ta famia Persnan, di Persnan de Piscadereweg, Mundu Nobo. Gloria na Dios Tata, danki Tata, oh Dios, pa mila pers den mainta aki, Señor, oh Dios ku ta biba den Amsterdam. Bendishoná mila pers ta den mainta aki, Tata, oh Dios, ku nos ta trese mila pers, oh Dios, Tata, Tata, oh Dios, ku a permití e enemigu yip'é leu ei. Tata, nos yama bo danki, oh Dios, p'e orashon ku nos ta hasi pa mila pers awor aki ta den hospital. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, ta bo ta Dios, riba bo ta Dios. Tata, den ki situacion ke le ta den hospital awor ki Tata, pero awor ki ta Cristo Jesus ta yega spiritual, oh Dios, nos tur ta einana, nos ta en, nos ta elsa salaga, nos tur yama Dios, danki, oh Dios, p'e bida di Mila Pers. Danki, Tata, pa Mila Pers awor ki Señor, oh Dios, ta ricibi e Jehovah Rafa den su bida. Danki, oh Dios, p'e oracion ku nos ta eleva pa Mila Pers. E lo risibí lokualnan ku ta di bo Dios ku ta ser ministrá foi un spiritu bèrdat, limpi anto puru. Hesus ta yega einan. Hesus ta ministrando awor ki Tata, danki o Dios Tata ku bo man ta riba dje. Tata bo man ta riba e dolónan, bo man ta o Tata bendishoná bo ta e sanger ka ser deramá pa e sali ka ser di Kalvario Dios dor di e yaganan di Kristu Hesus ta den kaminda e kamber kaminda mila ta drumí. Tur lokual ku tin ku sosodé, o Dios, den bida di Mila. Algu tin ku sosodé, Señor, o Dios, i Tata, abo ta dòkter i bo tur dòkter. Sanashon a tuma posishon awor, nos ta deklará sanashon den bida di Mila Pers. Danki Tata, o Dios, ku ta bo boluntat, un ta boluntat di ami, ni di ni di profeta, ni di Kenneth, pero ta bo boluntat dor di nos, pasobra dor di e fe ku nos tin e ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo nos ta deklará e sanashon den bida di Mila Pers. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios, ta bo gloria, un ta di nos, ta bo poder, un ta di nos, pero nos ta komo un kanal. Anto un kanal limpi ora nos grita na bo pa bo pasa dor di nos. Kontinuá ku e trabou di bo ku tin ku pasa den e kurpa di Mila Percy. Sanashon a posishoná su mes kaba. Den nòmber di Kristu Hesus, Kenneth, sanashon a posishoná. So ami ku mi kasá profeta ta sòri pa nos ta limpi limpi pa tur kos ku nos papia posishoná su mes den e direkshon ku nos mand'é. Ke ser papiá pasobra ta nos, ta Dios ta papia dor di nos. I e sanashon a a posishoná pasobra Dios riba e tòkter riba tur tòkternan ta den su kamber ku ta Dios mes, Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, awe nos ta trese tambe Sidney Maduro. Sidney Maduro. Di Jaro tambe ka hasi un petishon anteyera ku awe ta operá pulmon. El hasi un orashon, un operashon kaba anteyera den siman di wowo, e orashonnan a ser kontestá. Gloria na Dios, Tata danki Señor. Danki, oh Dios, ta bo palabra, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bini. Nos ta bini. Nos ta bini den mente aki, o Dios di gloria. Nos ta bin, o Dios, ku un kandela. Un kandela grandi, o Dios, ku ta di bo, Señor, ku no ta nada di hende. Bo palabra, o Dios, Tata, ku lo ser ministrá den e dor dje kandela aki den mente aki, Señor, o Dios. Nos ta bin ku Setni Maduro, Señor, o Dios, di Jaro. Setni Maduro Chechi, Señor, o Dios, Tata di gloria. Tata, ba mustra e sanashon kaba. Ba mustra, o Dios, tur lokual ku ta di e boka posishoná kaba den su bida, Señor, o Dios. Ba mustra e sanashon ku el a risibí kaba di su wowo. E operashon ta bo oper'é, Señor, o Dios. Pero na e momento aki, Señor, o Dios, nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, pasobra e operashon awe ku tin ku tuma lugá ora nan ta minta awe ku e bai hospital na Kòrsou ei, pa hasi e operashon di pulmon tur kos ta den bo man, Señor, o Dios. Danki, o Dios, dor di nos fe algu tin ku sosodé den bida di Setni Maduro den mente aki. Danki, o Dios, ku el a yama nos pa hasi petishon p'e, Señor, o Dios, pasobra ta bo gloria. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu di bèrdat ku ta ministrá dor di nos desde Kòrsou den bida di den bida di Setni Maduro, o Dios, algu a sosodé dor di su fe el a risibí sanashon den nòmber di Kristu Hesus, Tata. Ku ta pneumotoraks, o ta pulmonia, o ta tur kos ku ta bai den nòmber di Kristu Hesus su pulmonnan lo ta nobo nobo. Tata danki o Dios bo poder y bo gloria. Danki Tata o Dios cu Cheche cu Seti Maduro o Dios Tata lo ricibi bo gloria Señor. Danki o Dios p'e oracion cu nos ta haci den un acuerdo mi ruman laga nos ama Dios. Danki Tata p'e sanacion o Dios pasobra Jesus ta ministra dor di canal cu ta berdad aki y algo tin cu sosode caminda yega ey. E candela ki tras o Dios a purifica tur cos o Dios p'e mensahe o Dios Cristo Jesus ministra dor di nos y yega den bida di Setni Maduro den hospital na Corsou awe mainta. E tey caba, e tey caba den pa algo sosode o Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa tur cos di abo den mainta ke den bida di Setni Maduro den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria. Famia madura i kompleto den Jah Rei lo ta bendishoná pasobra ora nan mira e gloria di Dios ku ta ministrando riba Cheche su bida, riba Setni Maduro su bida. Aleluya! Danki Tata, o Dios, ku ta bo poder. Danki, o Dios, ku ta bo gloria. Danki, o Dios, tur kos di abo debí di Setni debe hinta aki, o Dios, Tata. Aleluya! Pasobra ta bo ta e dòkter, o Dios, riba tur dòkter, o Dios. Aleluya! Aleluya, o Dios di gloria. Bendiciona bo ta den mente ki Tata, aleluya. Aleluya, Señor. Gloria na Dios, Señor, o Dios. O Tata, danki, Tata. Danki, o Dios, Tata, o Dios, nos ta bini, o Dios, pa kada un ruman di nos ku tin doló. Kada ruman di nos ku tin doló, nos ta bin ku Mirna Brown, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa Mirna Brown den mainta aki tambe, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa nos yega na su kas, sanashon a tuma lugá, Señor Dios. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa e sobrá sanashon ku tin ku tuma lugá kompleto. Bendishoná ta e palabranan ku a ser menshoná, e orashonnan ku a ser hasi, e liberashon ku el a haña, ku el a keda para den fe pasobra tin algu grandi tin ku sosodé ku ta abo, Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo ta bo nos ta grita na dje na un akuerdo, Señor, oh Dios, pa bo boluntat ser kumplí den kada un di nos, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta, Dios, den mainta ki Tata e poder di abo ta grandi, oh Dios, ta bo ta ministrá un ta hende ta ministrá pa bo poder kontinuá den bida di Mirna Brown, oh Dios, nos ta grita na bo, oh Dios, danki pa bo sangre ku a ser deramá i a poseshoná den su kas den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, ku ta di nos ta di abo. Ministrá den su bida, ministrá, oh Dios, kaminda mande nun por a yega, oh Dios di gloria. Bendiciona bo santurta aleluya gloria na Dios si señor danki tata danki oh rumannan tur danki oh Dios danki pa bida di Mirna tambe oh Dios tata laga nos bini oh Dios cu nos ruman Zenaida laga nos nos ta reza pa Zenaida hoy pero tata nos ta bin cu Zenaida dilanti bo trono awor aki. O Dios di gloria, Tata, tur doló di kabes. Tur doló di kabes, Señor, o Dios. Tur doló ku ta buska moda di penetrá den e ruman ku su bida, Señor, oh Dios. Nos tur ta grita awoki na sanashon pa e ruman ku, oh Dios, den pais dor di e kaminda di perfekshon, ku e kaminda limpio ku nos ta Kristu. Ministrá dor di nos, oh Dios, yega na Leida den kas di nos ruman Zenaida, Señor. Oh Dios di gloria, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e bèrdat di abo. Danki, oh Dios, p'e puresa i ta bo gloria un ta di nos, oh Dios, ku ta ministrá dor di e fuente di bèrdat aki den un akuerdo, Dios, den momento aki ku nos tur huntu ta grita sanashon pa bida di pa bida di Zenaida, di nos nos ruman stimá Zenaida, oh Dios. Lokualnan ku abo ta hasi, Señor, ta kaminda man den un por yega yega den profundidat di su tutinan, Señor, o Dios. I ministrá, Señor, sanashon. Den e nòmber di Cristo Jesus, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, pasobra Dios ta tremendo. Ta e Dios Alfa i Omega. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta Dios di gloria aleluya. Bendishoná bo ta o Señor o Dios tata danki tata o Dios. Danki tata o Dios ta bo palabra. Ta bo palabra o Dios ku ta bo mes. Bo Spiritu Santu o Dios nada na hari nos mes. Pero nos ta pará komo un kanal, anto un kanal limpi anto puru, pa e palabra ku ta ser ministrá den kada un bida hasi algu, kambia bida, trese pas i armonia den kada un kas. Pasobra nos no por keda manera e kosnan tabata ta. A bin kambio den e Reino di Dios, ta un reino serio, puru anto limpi, ku rèspèt. Anto ora ku aki e fuente di ami ku profeta ta asina aki, e tin ku bin hasi algu den bo kas, bo tin ku permitié. Bo por risibí, bo por tei anto nada un ta sosodé. Algu tin ku sosodé. Aleluya! Gloria na Dios Tata nos ta bini o Dios. Danki o Dios pa nos ruman Adriano Bernardina den mente aki Señor o Dios. Bendiciona ta Adriano Bernardina den mente aki Tata tambe cu ta hunto cu nos Tata pa nabo tur honor y gloria en engrandece bo nomber Señor o Dios pasobra sa Tata cu ta bo ta e fuente di berdad ku tabata Dios Todopoderoso, i tur lokualnan ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Bendishoná Adrian Bernia ta den mente ki trata bo poder ka engrandesé bo nòmber. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Aleluya! Danki, Tata, o Dios, pa Adrian den mente ki tata. Danki, o Dios, ku Adrian a bini bo tur honor i gloria i yama bo danki pa tur kos. E dia djawe, i nos konhuntamente di un akuerdo mi rumannan tur, laga nos yama Dios danki pa bida di Adriana. Danki pa Adriana, su yunan, su nietunan. Danki pa e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, pa tur kos di abo den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, Tata. Danki pa su ser kerí. Danki, o Dios, pa su pa e boluntat, danki pa e kaminda ke ta kani, danki pa obranan di su man, danki, o Dios, pa e hende ke ta ku bo transformá i bendishoná e ta den dia djawe, Señor, o Dios, pasobra el a bin ku su rumannan, o Dios, den un akuerdo, Tata, pa bo bai su dilanti, guia su dia, pa e tin un dia tremendo den bo presensia. Danki, mi Dios, ki tremendo bo ta, bo ta bendishoná, o Dios, aleluya. O Dios, Tata, danki, o Dios, p'e bèrdat ku ta hasi liber. Danki, o Dios, ku ta bo ta un Dios ku ta kambia tur kos. Bo no ta tolora i bo ta Dios di bèrdat. I danki p'e ruman ku a komprendé i su rutianan a dobla i grita na bo, Tata, i bo a tende su stèm, bo a tende su orashon i bo a yud'é kana den kaminda. Den e nòmber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta, o Dios, den mainta aki, o Dios, Adriano Bernardino, o Dios, den mainta aki, gritando danki pa tur kos, anto nos konhuntamente ta yama Dios danki pa su bida. Tata, huntu ku nos den bo presensia dilanti bo trono, Tata, sabiduria i konosementu ministrá den su bida, profundidat di bo palabra, hopi kos ta enkensá, o Dios, tur dia di nobo den su bida, pasobra e ta bendishoná. Aleluya, Señor, oh Dios, bo palabra ta bira bibu den su bida, algu nobo ka sosodé di dia djawe, Tata lege tin komunion íntimo ku bo, Dios, su sí ta su sí, su no ta su no, oh Dios, den praktèk, den aktonan. Kada un tentashon ku bin riba dje, kada un prueba ku bin riba dje, lag'é ta kana viktorioso riba dje, pasobra el haña outoridat manera bo di, Bo ta bai, pero bo mester biba den nos pa nos por hasi tur lokualnan ku bo hasi riba e planeta aki den e nòmber di Kristu Hesus, Yeshua Masiya. Danki pa bo ta biba den e ruman ki guia e ruman ki su dia diariamente, o Dios. Danki, o Dios, ta bo ta kubrí bo dje sanger. Unda ku bo yega, nan ta mira e transformashon di Dios, no ta ta di niun hende. Tur honor i gloria ta na Dios. Bo ta bendishoná, Adriana. Un dia bendishoná pa bo. Aleluya! O Dios di gloria, Tata, danki, Tata. Danki, o Dios, pa den mente ki Tata bo palabra, bo boluntat. Kosnan di abo, o Dios, nos ta bin ku Rutmila Medani. Danki, Tata, o Dios, pa Rutmila den mente aki. Bendishoná ta Ludmila, oh Dios, Tata Ludmila, perseverando den fe, kanando den un kaminda glorioso, un kaminda grandi, Tata, oh Dios, pero esaki ta viktorioso den dje. Di tur mente esaki mester ta den bo presensia, huntu ku huntu ku su ruman, huntu ku nos tur den un akuerdo, pa bo boluntat kontinuá den su bida, den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta den mente aki, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata oh Dios pa bo palabra. Danki oh Dios Tata locual di abo ka sosode den mainta ki Tata bendiciona Rutmila Medina Rutmila Medani ta oh Dios la cruz completo cu ta te porta oh Dios Tata pa bo ministra torchi den famia la cruz. E famia La Cruz di Shar, e famia La Cruz di Rotterdam, o Tata, e famia Medani, tur rond mundu, den nomber di Cristo Jesus. Danki, o Dios, ku e ruman ku su rodia ta dobla tur dia, Señor, i grita na bo, Dios, pa algu di bo sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, den mainta ki, Tata, o Dios, Tata, Rutmilo huntu ku nos, Tata, gritando na bo, danki, o Dios, pa tur kos den e mainta ki den su bida, Señor, i den su kas, i den su bida matrimonial, den e bida di su kasá, Mustafa, i nos konhuntamente den un akuerdo ta grita, Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Rutmila Medani La Cruz. Danki, o Dios, pa lokual un dia bo ka sosodé o ka bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa tur meinta, o Dios, su vigil tur meinta, kada un orashon ke ta hasi pa nos tur, o Dios, manera Beibel ta bisa, Tata, orashon ku hasi pa bo prohimon i pa bo rumannan, lo bo risibí dòbel porshon di Dios ku Dios tin pa bo. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta yama bo danki, o Dios, pa den mainta aki. Rutmila, o Dios, su yunan, su nietunan, tur lo ta bendishoná i prosperidat i éksito. Danki, o Dios, ku Rutmila sa ku ta e profeta di kas, o Dios, ku komo mensahero ku bo ta papia tur tisha den bida di Mustafa i den nan bida matrimonial, o Dios. Danki pa humildat den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa kada un, kada un rutia den famia La Cruz ku den famia Medani tin ku dobla. Ora nan mira Ludmila su, ora nan bin den presensa ku presensa kaminda Ludmila ta pasobra fe Ludmila ta e evangelio ta ser ministrá, ta ta papia over di kon bon bo ta Dios pasobra taba kambia tur kos i taba trese salbashon den su bida den nòmber di Cristo Hesus. Ludmila mi Dani awe bo tin un dia tremendo, un dia ku Dios lo ministrá mas sabiduria i konosementu den bo. Tur dia kosnan di nobo ta ta tantu, oh Dios. E sangre ka ser derramá den direkshon di Rutmila, oh Dios, i algu nobo a sosodé, oh Dios. Bendishoná Rutmila Medanita den e mainta ki ta bo bo sigui ministrá den su bida. Sigui e kaminda, oh Dios, ku bo tin p'e den nòmber di Cristo Hesus. Dios tin un trabou grandi pa bo, Rutmila. Bo perseverá, pero danki, Tata, oh Dios, p'e perseveransa di fe. Danki, oh Dios, esaki ta kanando den e sombra. Danki, oh Dios, bo boluntat, bo palabra ka bira bibu. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, bendishoná Rutmila ta, oh Dios, den mainta ki Tata. E palabra ka bira bibu den su bida, den bo bida, Rutmila. Bo ta kana den viktoria, aleluya. Gloria na Dios. Bo kas, bo yunan, bo nietunan tur tin éksito i prosperidat. Bo kasá ta Mustafa. Palabra di Dios ta kontinuando tremendo den bo bida matrimonial. Aleluya! Gloria na Dios. Rutmila Medani La Cruz. Bendishoná bo ta Julius La Cruz. Bo ta un porta kaminda evangelio a drenta ministrá den Pichin di Jaro. Julius La Cruz ta bendishoná pasobra ta nos amigo e ta, nos amigo di Jaro e ta. E tur, Allen, Herbert nan tur, Robert nan tur ta bendishoná. Tur sa bon bon ken ami ta, ken Randolph ta, ken nos tur ta, pasobra nos ta djei banda. Aleluya! Gloria na Dios, bo ta bendishoná. Aleluya, Randolph Sencha. Bendishoná bo ta, aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Aleluya, yes. Gloria na Dios. E poder di Dios ta tremendo den mente aki, rumannan. Aleluya. Tata, nos ta bin ku Shudela nar dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Shudela nar den mente aki huntu ku nos, Señor. Bendishoná ta Shudela nar den mente aki ka bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Pa na bo tur honor i gloria, Dios, pasobra Shudela nar sa tur mente nos t'ei, o Dios, tur mente nos t'ei pa purifikashon di bo bida, pa bo kas bira na òrdu, pa tur kos sosodé den bo bida. Danki pa e kurason ku baha, e kurason nobo ku bo duna Shudel, o Dios, ku Shudel a sa ku ta e Spiritu Santu di bo ta guia tur mente pa bini huntu ku nos, pasobra nos ta un fuente di bèrdat i pa bo yega serka nos ta fásil. Bo mester ta kana den viktoria den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Shudel na ta den mente ku e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé den su kas, den kas di ser kerí, den kas den bida di su yu tambe. O Dios Tata, danki Tata. Danki Tata pa den mainta ki Shudel Nar ta bini abo tur honor i gloria yama bo danki pa tur kos. I nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná Tata ta yama bo danki o Dios pa bida Shudela. Danki Tata o Dios ku Shudela Nar o Dios ta bendishoná Señor o Dios. Danki, o Dios, pa su bida, bida di su yu Sam, bida di su ser kerí Sharemi Paulino. Danki, Tata, o Dios, pa nan kas di Amsterdam, i danki, o Dios, pa tur lokual antibo ku ta sosodé den nan bida. Bendishoná Shudela Narta, Señor, den mainta ki Tata ta algu nobo a sosodé. Tata, bo boluntat ta ser kumplí den nan bida, Señor, o Dios. Kosnan grandi a sosodé ku ta palabra di Dios a bira bibu, o Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nos ta yama bo danki pa e dia djawe. Shudela Nerta bin yama bo danki pa tur kos na bo tur honor i gloria, pasobra tur honor i gloria, tur gloria ta di bo, tur honor ta bai na abo, i Shudela ta bin huntu ku nos den un akuerdo ku su rumannan yama bo danki pa tur kos, i nos ta engrandesé, ta engrandesé bo nòmber, yama bo danki pa bida Shudela. Ta danki, o Dios, pa Shudela su yunan ku su nietunan tur kos ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su bida awe. Danki, o Dios, pa Tata e kaminda ku nan ta bai kana den kaminda, un kaminda santu, un kaminda bendishoná, un kaminda kaminda bo boluntat ta kontinuá den bida di kada un, o Dios di gloria. Bendishoná su delta den mainta ki Tata, o Dios, Sherimi tambe, o Dios, e sabiduria i konosementunan djariba ku ta risibí, o Dios, diariamente. Bendishoná su delta, o Dios, ku ta para un Para huntu ku nos, o Dios, tantu ruman di Amsterdam su delta huntu ku nan tur pa risibí tur honor i gloria e poder di abo den su bida. O Dios, ki bon bo ta, Dios, den nos tur su bida. Ki bon bo ta den bida di su tera tambe, o Dios, Tata, ku su tera tambe, den momento ki bo Spiritu Santu den su kas ta ministrando, o Dios. Bo angelnan ku ta kampa na rònt di su yu, rònt su rònt di rònt di Sheremi tambe, o Dios, pa algu nobo, Señor, o Dios, i pa nan ta protehá, o Dios, Tata, ku nada nada kontra di bo no por bini den nan direkshon, den e nòmber di Yeshua Mashiach, aleluya. O gloria na Dios, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa pa Shudela nar ta bendishoná, kubrí bo ei dje sanger, o Dios, henter su gesin kompleto, Señor, o Dios. Tata, nos ta bin ku Imelda Sofia den bo den bo den bo presensia den momento ki danki pa bida Imelda Sofia, o Dios. Danki, o Dios, pa Imelda Sofia tambe huntu ku nos tur, o Dios, bo boluntat ta kontinua den bida Imelda, Señor, o Dios. Bendishoná Imelda Sofia ta, Señor, o Dios, Tata, ku bo lag'é sa, o Dios, kon importante ta pa tur mainta ta den bo presensia, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, pasobra bo ta un Dios di poder, bo ta un Dios di tur honor i gloria, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, bo palabra ta bibu den bida Imelda, Señor, o Dios, ku ta bo por kambia tur kos. Hende no por kambia nada den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta Imelda Sofia, o Dios, den mainta ki ku bo bina. Dios tur honor i gloria i grita na Dios Tata, danki pa tur kos i nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta yama bo. Danki Tata, o Dios, pa bida Imelda. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den bida Imelda e mente aki. Danki, o Dios, ku taba papia, ntende papia, pasobra bo palabra ta yega i algu a sosodé. Pen danki pa su yunan, su nietunan, o Dios, éxito i prosperidat den nan bida. Danki, o Dios, ku Imelda sa ku ta de porta pa e evangelio drenta ministrá den su kas, den kas di su yunan ku su nietunan, tur pa nan por tin éxito i prosperidat tur dia di nobo, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Imelda Sofia den mainta ki e mainta ku Dios a posishoná den tur kos den bo bida i sabi ku bo ta bendishoná ku pribo dje sanger. precioso di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios, mi ruman, aleluya. Aleluya, laat mi bebe un tiki koffie, mi bai un tiki koffie, mi dame mi ruman. Mi tei, awo, sostene otro pa mi. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Palabra di Dios ta fuerte, rumannan. E palabra di Dios, rumannan, komprendé i laga nos komprendé otro masha masha bon mes, no? Dios, Dios a bini, no, pa kambia nos bida, wak. Tende? Hop tur e tempu promé ku nos e hendenan no a tende. Sino Dios no mester a bini meimei di nos. Amèn. Komo yu di hende. Tur kos el a hasi. El a hasi pa nos risibí e spiritu santu pa nos por tin komunion íntimo kuné. Amèn. Dor ku e hendenan tur esunnan promé a papia dje fásil ei. Papia, manera Beibel ta bisa, e hendenan ta gusta tende kos ku ta kishikí nan orea. Amèn. Anto hopi hende no por tende e bèrdat. Dios no ta un Dios di wega. E hendenan a hasi Dios muchu makkelijk. Dios ta dushi, Dios ta nos Tata, nos Tata. Niun hende no por tin un tata makkelijk, sino bo ta sali fo'i man. Ku bo tata ta makkelijk ku bo, bo ta sali fo'i man. Nos tin un Tata Dios ku ta riba tur tata, su òrdu ta pa nos bida ta na òrdu. Amen. Wak tur hendenan ku ta tin tata makkelijk, nan bida un bai fásil, bo mester un tata streng Pa bo por skaba bo studinan, biba un bida na órden, un bida disipliná. O ku bo tin un tata ku ta makaluk òf bo a biba ku bo mama sin tata, bo bida no ta na órden. Basha poko bo ta haña un yu. Ruman, ora mi a biba Serrano, gran parti di e gainan ku ta será, 99 por shento di e gainan ku ta será, ta gainan ku a lanta sin nan tata na kas. Gainan ku a biba den GOG, gainan ku tata gran parti di e gainan ku a lanta ku den nan ku nan tata den kas, un taña nan den e kosnan di bai será nan ei. Pasobra bo ta lanta ku disiplina, bo ta lanta ku òrdu. Awor ku awor ku nos tin un tata riba tur tata, nos tin ku komprondé e sistema ku e ke pa nos ta. Tur kos ta ta fo'i man. E mes a bini meimei di nos. Biba meimei di nos, mi rumannan. E mes a bini meimei di nos. Amen. Nos no por hasi, nos no por hasi manera nos ke, anto bini dilanti Dios manera nada no a ta pasa. Ora bo bini dilanti Dios ta pa un propósito, pasobra bo ke pa bo bida kambia. Anto bo mester ke tambe, bo mester kana den e kaminda, bo mester dal e stapnan pa kos kambia. Amen. Komprondé mi bon, rumannan. Nos ta un kanal, un kanal pa Dios papia. Pasobra dor ku e iglesianan ke e otornan osunan no no a tabata kanal pasobra no ta Dios ta papia. Pasobra ku ta Dios ta papia, ora Dios ta papia no Dios ta papia pa salbashon di e alma di bo. Pasobra e alma di bo ta pertenesé na Dios. Amen. No ta palabra di nos mes nos ta papia. Imposibel mi por ta lanta tur dia meinta tanto luna asina kaba, anto ta bin papia kos di mi mes. Ku ta kos di mi mes ruman, nada no por pasa den bida di tur hende. Mira kuantu kaminda mi ku mi kasá ta bai resa pa hende nan nan ta risibí sanashon. Mira kuantu ruman ku ta riba portada kon nos ta risibí algu di Dios den nan bida. Amen. Nan no a tende, hendenan no a tende, nan no a tende, anto e lidernan, e apòstelnan ku e pastornan tur ta kumpli, ta ta wak ta un piká ta komprimí, ke mente ora kuminsá un kos ta piká, pero tòg mi ta bai hasié. Ta dos kaminda bo ta kana. Dios ta hasi algu den bo bida ora ku bo mes ke, ora bo interesá. Gloria na Dios! Ora bo interesá, bo para ketu i tende ku ora bon fe ta bin dor di tende palabra di Dios. Anto e palabra di Dios no ta katuna. E palabra di Dios no ta algu ku Bo ta kere ta fácil. E palabra di Dios ta bin pa hasi abo stret. Cambia cos den bo bida. Ora bo tata no ke papia algu di bo, ma ta zundra ta zundra abo bo tende di dje. Dios tambe, Dios ta tata di bo tur tata, e tin mas autoridad ku tur. E tin ku papia e cos pa algu sosode, mi rumannan. Gloria na Dios! Rolly Zutrum, laga nos manda un bendishon pa Rolly Zutrum. Tata tanki o Dios pa nos ruman Rolly Zutrum den mente aki. Bendishoná ta Rolly Zutrum den mente ki Tata ka bini huntu ku nos o Dios riba e portada o Dios pa sa Rolly Zutrum ta den mente ki Rolly Rolly bin pa su son. Rolly a bin pa na bo tur honor i gloria Señor o Dios. Na bo tur honor i gloria, Señor nos Dios, pa su yunan, su nogoshinan, su bida, bida di su kasá, su kas, tur kos ke tin, Señor nos Dios, pasobra ta bo ta pasó a repetí nan, ta bo a bini den su bida, ta bo a laga e kara den gloria pa gloria. Ta nos yama bo danki, Tata. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku a guia roli den mainti ki gloria bini huntu ku nos pa engrandesé bo nomber. Yama bo danki pa tur kos. Nos tur, konhuntamente, nos tur ta yama Dios danki pa bida di roli. Holy Sutram, Danki Tata o Dios pa medio di Holy su yunan. Danki pa tur kos ku ta rònt di dje Tata, p'e tin un dia awe tremendo abo bai su dilanti bendishoná su dia p'e kia su dia o Dios den prosperidat i éksito su yunan ku su nietonan tur pa kada di un kaminda o Dios un kaminda abo ke p'e kana. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo tin un dia bendishoná, Verolis Utram. Tene duro, oh Dios di gloria, nos ta bini ku nos ruman Carlin. Mas si nos, mas nos a sinti bo falta we. Carlin Torres, Carlincha, unda bo ta? Nos a sinti bo falta we. Dios stima bo. Carlin, skibi e skritura aki. Revelashon 3, 19. Dios stima bo. Mes mes. Bo a kuminsá traha pa Dios. Bo ta evangelisá, bo ta lanta e rumannan, bo ta hasi yen kos. Ora bo kuminsá traha pa Dios, Dios ta bin hasi bo perfekto. Dios ta bin den bo bida. Anto Dios a buta nos komo bo destiny helper pa guia bo. Anto ora Dios ta papia dor di nos na bo, ta stabil. Ta p'esei mi ke pa bo resa, no lubida Revelashon tres, kapitulo tres, versíkulo diesnuebe, pasobra Dios stima bo. Aleluya! Dios stima bo, aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa n'e momento ki Carlin Torres hunto ku nos, Señor, oh Dios. Bo palabra, bo boluntat, oh Dios, lo kumpli den su bida pasobra e Spiritu Santu. Nos ta tuma ku Spiritu Santu, nos ta si nos sinti su falta. E kurpo por funshoná mientras tanto ku e man no ta rompí. Den nomber di Cristo Hesus, danki, oh Dios, pa bida di Carlin den mainta aki. Ke ya dor di bo Spiritu Santu hunto ku nos pa bo boluntat kontinuá. Oh Tata, den nomber di Cristo Hesus, oh Dios, Carlin ta bini. Bini yama bo danki, oh Dios, na bo tur honor i gloria pa su yunan, su ñetunan, tur kos di dje ku tin ku kontinuá riba e dia djawe den su bida, Tata, pero nos ta lanta na promé instante. Spiritu di migrena, den nomber di Cristo Hesus. Palabra ku ta ser ministrá for di nos fuente di bèrdat den pidi Carlin, nos tur, nos tur konhuntamente ta grita bo ki Tata, danki o Dios pa bidi Carlin, danki o Dios bo Spiritu Santu den su kas awoki, e sanger ku a ser derramá for di Kalvario, e yaganan di Cristo Hesus tuma poseshon den bo bida Carlin. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, Cristo Jesus su man ta riba bo, den bo ardunan, den bo cabes completo, Tata, bendiciona bo, ta ruman calindamente ki, Tata, bo poder y bo gloria, tur cos tia bo den su bida, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa Carlin, oh Dios, sometiendo, soportando, pagando un prijs, pasobra pa bo yega caminda Dios ke bo ta, bo tin cu paga un prijs. E palabra ta fuerte, pero Dios ta fuerte. Dios no ta katuna. Hopi hende ta gusta tende kos, manera Bijbel ta bisa, kos ku ta kishikí no orea pa nan hasi manera ke bira kalin. Bo ta huntu ku nos protehá. E palabra ku ser ministrá den bèrdat ta hasi bo fuerte. Den nòmber di Cristo Hesus, pasobra asina ki hopi hende ta bin serka bo pa bo ministrá den nan bida i sanashon bo risibí awe. Tata su yunan, su nietonan tur lo ta bendishoná. Tata e palabra di bo ku a ser ministrá den bida di Scarlin Torres den mente ki ta bendishoná. Tata, o Dios, sabiduria i konosementu, bo boluntat den su bida, algu nobo den su bida, en nomber di Cristo Hesus, Tata. Gloria na Dios den mente ki, Tata. Bendishoná Carlin Torres, ta, o Dios, Tata e palabra di bo ku a bira bibu den su bida. Algu nobo sa usted, Señor, oh Dios. Riba su kama unda ke ta awor ki ta ta ministrá. Ministrá den su bida, oh Dios, pa algu, pa algu tipo sosodé. Tata, liberashon kompleto. Nomber di Cristo Jesus, Carlin. Risibí ku lugar ku Dios tin pa bo. Bo ta den e sombra di Señor. Bijbel ta bisa den un akuerdo. Nos tur, nos tur ta mesun hende nan tur meinta. Dios mester hasi algu. Sa ku ta un fuente di bèrdat. Kada un hende ku bini ta un hende ku ta pará pa Kristu. Kada un hende ku bin konosé ki ta orashon. Awor ku no ta tempu mas, awor kada limbo tonto ku nos, algu ta sosodé den bo kas awor aki. E sanger di Kristu, e Jehová Rafa, e Dios di sanashon. Keda bo menshoné. Keda bo menshoná. Bo no ta aseptá migrèna mas. E tin ku bai. Lanta bon ta seta na bo frente, na bo kabes, na bo kurpa. Kana den bo kas papia ku Dios. En nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná Carlin Aliot. Aleluya. Oh Dios di gloria nos ta bin ku Desiree Zacharia Catalina. Aleluya. Desiree konta ku bo. Konta ku Sifrit. Kumind'é pa nos. Tata Santu danki Tata. Danki Tata, oh Dios pa den mainta ki Desiree Catalina huntu ku nos Tata. Amsterdam, aleluya. Gloria na Dios, bendiciona bo ta Desiree den mainta ki, oh Dios. Guia, oh Dios, biniendo den presencia di Dios hunto cu su rumannan, oh Dios, den un acuerdo. Danki Tata, oh Dios, bo boluntad, bo, bo Spiritu Santo, oh Dios, guiando, oh Dios, Tata, oh Dios, Desiree, Desiree Catrina, den momento ki Tata hunto cu nos, yamamos danki pa tur cos. Danki, oh Dios, pa, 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 pa tur cos, na, na bo tur honor y gloria, ki Tata, danki pa tur cos. Anto nos tambe, Tata, ka yama bo danki, Tata, pa bida di Desiree Catalina. Danki, Tata, bo palabra, bo boluntat den su bida di sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, ku Desiree tambe sa, o Dios, e palabra di Dios, e fuente di Dios, e presensia di Dios ta puru anto limpi. Danki, o Dios, pa e palabra, o Dios, ku a bira bibu den su bida. Danki Tata, oh Dios, e bendishonnan, e bendishonnan di abo den bida di Desiree Catalina. Danki, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat den nuende, pero Tata, stune e bèrdat. Lag'e para p'e fuente, lag'e sa, oh Dios, Tata, ora e ta biba limpio anto ku puru, algu tin ku sosodé den su bida, den bida di su ser kerí, oh Dios. Tata, lag'e aseptá lokualnan ku ta di bo so, nada, nada di hende, karni ku sanger, den pensamentu, karni ku sanger, Tera nan, Señor, oh Dios, Tata, pa pensamentu di abo so, lokualnan ku ta skibí, kriá dor di bo Spiritu Santu, den nomber di Cristo Jesus. Desiree Catalina, awe bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia den presensia di Dios. Bo tin un dia ku Dios ta ministrá mas sabiduria i konosementu. Habri bo kurason pa bo risibí di Dios den dia djawe. Den e nomber di Cristo Jesus, bendishoná bo ta, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tata Santu, Dios den bida Desiree Catalina, oh Dios, ku ta bo boluntat, no ta boluntat di niun hende, den nòmber di Cristo Hesus. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Danki pa bo palabra ku a kontinuá den bida Desiree, oh Dios, ku ta kuminsá kana den un direkshon di purifikashon, un purifika, un kaminda limpi, Señor, oh Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, Desiree, awe bo tin un dia tremendo, un dia bendiciona. Laga nos reza pa, laga nos beza pa Sifrit. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Sifrit den mente aki, Señor, oh Dios, tambe. Danki, oh Dios, pa bo palabra, oh Dios, den bida di Sifrit, oh Dios, cu Sifrit ta comprende, ta den mente aki, Tata, hunto cu nos, nos ta ente, nos ta eleva su nomber den un acuerdo, yama Dios. Danki pa bida di Sifrit Rosinda. Danki Tato si Sifrit Rosinda tambe komo un saserdote di su kas. Danki o Dios bo palabra ku yega bibu den su bida tuma posishon i kambia tur kos ku hende tin ku hende por hende mandi no por hasi Dios abo ta esun ku lo bo ta ku bo lo bo ta un liña determiná riba tur situashon tur kos Kunta di bo ku ta bin riba riba Sifrit. Tata danki o Dios pa sabiduria i konosementu ku bo lo duna Sifrit den dia djawe. Danki o Dios e kanal aki ta un kanal ku ta di bèrdat i bendishoná ku ta papia den bida di Sifrit ku Sifrit solo dia tin ku dobla i grita na Dios. Tur Dios tur honor i gloria pa tur gloria Dios anto nos ta bini yama Dios danki pa bida di Sifrit Tata ku bo palabra lo posishoná den su bida i kambia tur yugo i kibra tur e yugonan ku ta di bo. Nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona Sifrit Rosinda ta den mainta aki. Bendiciona e palabra di bo ka bira bibu den bida Sifrit Rosinda. Bendiciona ta e dia djawe ku Sifrit Rosinda tin un comunion intimo ku bo ku su mente lo para stet i evalua di mi ke kana ku Dios. Mi ke kana ku mi ke kana ku Dios anto bendiciona ta Desiree Catalina ku ta mi dilanti anto Tata guia nan. Guia nan konhuntamente, o Dios, pa bo boluntat kontinuá den nan dos. Tata ministrá dor di Desiree, o Dios, bèrdat anto limpi anto puru. Tur kos ku ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu, nada, nada di karni ku sanger. Un limpiesa, un puresa kompleto pa bo boluntat kontinuá den e dosnan aki pa nan drenta un aliansa ku bo, Señor, o Dios. Gloria na Dios Tata, oh Dios, e sacerdote aki, e pastor di cas aki, nos no ta lege bai, nos ta tene duro pasobra algo a cuminsa den su bida. E mes no ta mir'é, pero spiritualmente nos si ta mir'é. Nos ta para, oh Dios, ministrador di Desiree Catalina su bida, oh Dios, te den su bida, Señor, oh Dios, pasobra Desiree nos ta pureza. Dios no ta katuna, Dios ta serio. Revelacion 3, capítulo 3, versículo 19, palabra ta bisa, Dios ta disciplina i washiu. papia serio ku tur esunnan ku e ta stima. Dios stima bo, Desiree. Sifrit, bo tambe. Palabra di Dios no ta bin katuna den bo direkshon, Desiree. E tin ku bin duru den bo direkshon, Desiree, pa bo komprondé ku Dios ta un Dios santu, anto puru, anto limpi. Nos ta por brua awa ku biña. Bo ta bendishoná pasobra nos stima bo. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Desiree, den nòmber di Kristu Hesus. Un purifikashon kompleto den bo bida, Desiree. Laga esunnan tur pa e hende ku nan ta, pero abo, abo tin ku kana e kaminda pasobra e alma ku Dios a duna bo i ku ta e saserdote. No laga sanger keda na bo man, pasobra bo sa ki Dios ta istigi di abo i p'e tambe. Ta unu den e aliansa huntu ku Dios. Amen. Bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan, tremendo Dios ta. Aleluya. Tata nos ta bin ku Albertico Hansen. Gloria na Dios, Albertico, bendiciona bo ta Albertico, aleluya. Tata danki oh Dios pa vida Albertico Hanso de mente aki Señor oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona Albertico Hanso ta de mente aki Tata oh Dios, bo voluntad den su vida algo no ba sosode. Tata danki oh Dios pa bo palabra ka bira bibo tur cos diabo ka bira bibo den su vida Señor Albertico sa. Tata ku tabata e fuente, ku tabata e bèrdat, ku tabata doño di tur kos. Anto ta bini huntu ku nos den mente ki Tata, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra bo ta Dios poderoso. Bo ta Dios Alfa i Omega, Señor, o Dios, tur lokual na ku bo papia no ta keda normal, algu tin ku sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta Tata Santu den mainta ki Tata ku Albertico Hansen tambe sa Señor Dios e poder di abo ku ta ministrá tur di dje te den su ruman ku ta será o Dios Tata pasobra e porta Hansen Lishandro lo nte pero Albertico abo tei Dios su evangelio ta ta pasa tur di bo bai den Hansen to awe awe Albertico ta awe awe Lishandro ta subirá den nomber di Cristo Jesus Tata danki o Dios. Danki pa pa Albertico Hansen den momento ki tata ku te porta e palabra ku ser ministra torti che tene tene rishandelo Dios algu tin ku sosode. Dios ta e huesnan riba tur huesnan Dios ta e abogado riba tur abogadonan den e sala di korte e libertat pa pa rishandel. Den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria danki tata. Danki Tata o Dios pa bo lontat den mainta aki. Danki Tata o Dios Tata ku Richelle ama Albertico tambe den su trabou, den su trabou, den su peda diariamente Tata buscando bo presencia mas y mas pa algo nobo sosode. E ta bendiciona, bo ta bendiciona Albertico, aleluya. Mi nos ruman stima bo ta bendiciona, aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata o Dios, laga nos hasi Rishandel. Tata danki o Dios, awe Rishandel ta subi rat. Subi rat o Dios, Tata pa e e tin ku sali o Dios pasobra el a bisa ke ta bin batisa e ku tur su yunan, kumprando tur kos kaba kla pa bin batisa, pero Tata danki o Dios e libertat ke tin kon Yahweh. E libertat ke tin ku añe, o Dios, pasobra tabata e hues riba otro huesnan, e abogado, un tin mas abogado ku bo, anto bo a pleita e kaso i el a sali liber. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios. Nomber di Cristo Jesus, aleluya, mane Pablo ku Silas a sali fe di prison, asina Richender tambe ta kana sali fe di lugar yawe den e nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Bendishoná bo ta, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, liberashon pa nos ruman, aleluya. Gloria na Dios! Sí, Señor, tremendo Dios ta, ruman, den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Oh, Dios di gloria, danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Yes. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Aleluya, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Tremendo Dios ta. Mm. Yes. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki ku bo ta sigui ministrando tremendo, Señor, oh Dios. Danki bo palabra tremendo den mainta aki, Señor, oh Dios. Tata, danki. Libertad pa ruman Rishandel, aleluya. Gloria pa kada un sosten. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Laga Dios tin un palabra tremendo pa nos, rumannan. Aleluya. Laga nos kohe buki di Salmo 37. Salmo 37, mi rumannan. Amen. Salmo 37, versíkulo 4. Aleluya. Gloria na Dios. Salmo 37, versíkulo 4. Gloria na Dios. E palabra di Dios ta bisa. Deleitá bo mes den Señor, i E lo duna bo e deseonan di bo kurason. Deleitá bo mes den Señor. Tuma bo tempu den e presensia di Dios. Ta den e presensia di Dios, no ora ku nos ta mainta so, pero ora bo ta bo so tambe. Sinta bo eila evaluá bo bida. Buta Dios den kada pensamentu di bo, den kada un kos ku bo hasi. Resa bo palabra ku trankilidat i pas pa bo mente por focus riba lokual ku bo a resa. No resa henter e kapítulo, henter e buki, bo resa un skritura, dos skritura. Bo sa manera mi ta resa esaki? Deleitá Deleitá bo mes den Señor, i E lo duna bo deseo di bo kurason. Sinta bo evaluá bo bida, bida di bo yunan, bo nietunan, bo kas. Kiko bo tin ku hasi pa pa bo ta den e palabra ku ta bisa purifikashon? Kiko purifikashon ta nifiká? Kiko santidat ta nifiká? Kiko ta e e palabranan ei? Kon mi tin ku hasi pa mi kontinuá ku nan den mi kas? Ora bo tin bo rus, ku bo pas den bo kas, bo por buta bo mente pensa, meditá den e Skritura di e Palabra ku ta e Palabra di Dios. Mientrastantu bo mente tin hopi preokupashon, hopi karga, anto bo no a duna Dios nan ainda, bo no por deleitá bo mes. Tin bo rust den Señor. Tin bo pas den Señor. Pasobra e mente ta e vèlt di bataya kaminda e enemigu ta bin trese hopi kos den dje. P'esei, ta hopi prinsip, hopi, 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 hopi importante ta pa bo kuminsá bo dia. Bo dia ku e Palabra di Dios, bo dia den e presensia di Dios, pa e Spiritu Santu guia bo dia pa bo. Dios bai bo dilanti. Ora Dios bai bo dilanti. Bo tin bo pas i bo tin bo rust i bo por deleitá bo mes den Señor. Bo por sinta resa bo palabra. Bo ta papia di bo rust. Bo ta meditá segun bo ta papia. Bo ta meditá lokual ku e palabra bisa bo e minta, lokual ku e orashonnan tabata e minta. Bo ta haña bo rust den Señor. Amen. Nos no por haña nos rust anto deleitá bo mes den Señor kaminda bo tin yen kos den bo kabes. Bo tin hopi preokupashon. Bo tin hopi kos. Amen. Dios ta un Dios di puresa i limpiesa i pa bo yega den e santidat. Un ta pasobra bo ta den e presensia di Dios huntu ku nos tur meinta, anto bo ta kere bo tin e santidat. E santidat ta presentashon di Kristu, e Spiritu Santu ku a posishoná kompletu den bo bida. Bo no por tin santidat ku ainda bo kabes ta yen yen preokupashon. Yen kos ta sosodé den bo kas. Bo mes ta dumei den yen kos konta di Dios. E santidat ta bini ora ku bo mes disidí di awor aki mi tin mi tempu ku Señor. E meinta aki di shetor por mi abor. Mi ta laga nuende bi kite fei mi. Bo por tin momento di atardi tambe, di merdia den bo kas o di anochi. Ku bo ta sera te bo telefòn i tur hende ta bin komprende e ora aki bo no ta haña hende aki pasobra hende aki ta su ora di orashon. Amen. Bo ta deleitá bo mes den Señor, den e presensia di Dios. Bo ta papia ku Dios, bo ta hasi bo orashon, bo ta sinta dushi asina ku bo Beibel abrí, bo a lesa un skritura, bo a meditá riba dje. Bo a haña bo pas, bo trankilidat, lokual ku Dios ke pa bo tin. Para bon, kiko e palabra ta bisa den buki di Yeremia, kapítulo 29, versíkulo 11. Dios no a bini den bo bida, den nos bida, pa trese kalamidat i problema i situashonnan difísil. El a bini den nos bida pa nos tin nos pas, nos trankilidat i éksito i prosperidat den nos bida. Anto esei ta nos mes ta busk'é tur dia di nobo den su presensia. Amen. Pasobra e frutanan di e Spiritu Santu ta amor, pas, dominio propio, pasenshi, pasenshi. Poko poko bo ta yega kaminda Dios ke pa bo ta. Basta bo ta interesá, basta bo mes ke, basta un te hende tin ku bisa bo. Basta ku bo ta aseptá tur lokual ku bo Tata bisa bo. Tur lokual ku Dios bisa bo, bo ta aseptá. Dios no ta bisa palabra dushi so. E palabra hende por siña dushi, pero ora ku e palabra ta ser revelá, ku ta skibí dor di esun ku ta trese, anto e mester ta e bèrdat ku por trese salbashon pa bo alma. Anto e mester ser aseptá. Anto pa e palabra bèrdat ser aseptá, bo mester ta den e spiritu santu pa bo komprondé i risibié. E spiritu santu di abo ta risibié i komprondé i but'é den trabou den bo bida. E spiritu santu den bo bida ta risibé palabra. Pasobra orashon. ku deleitá bo mes den Señor. I e pas i tur e kosnan ku ta frutanan ta e Spiritu Santu. E ta yama frutanan di e Spiritu. E Spiritu Santu tin ku risibí tur lokual ku ta ser ministrá tur meinta. Pasobra nos ta den un akuerdo, un spiritu. E ta manifestá, e e ta kontrolá, e ta disidí, e ta papia. Tur kos ta e Spiritu Santu. Asina bini bo mes boluntat den dje, anto ora bo ta komprendé tur e konan personal. Nos ta papia nada personal. Tur lokual ku nos ta papia i nos ta tende ta spiritual. Anto ta pa komuniká ku e alma, pa salbashon di e alma. E alma ta yen doló, e alma pasa di yen kos, e alma sufri di yen kos. Pero awor Dios ta bin papia pa restauracion di e alma. Anto restauracion di e alma ta e Spiritu di Dios cu ta biba den bo tin cu ricibi locual cu Dios ta papia. Anto locual cu hende ta papia. Amen. Gloria na Dios. Amen. Nos no ta akinan pa plis nuende, nos no ta akinan pa ta meskos ku e hendenan ku ta promé ku nos. Nos ta diferente. Nos tur aki ta diferente pasobra nos ta tende palabra di Dios, anto e palabra ku ta bini un fuente di bèrdat pa algu sosodé den nos bida. Nos no por keda meskos. Ta p'esei manera ta bisa, Deleitá bo mes den Señor i E lo duna bo e deseonan di bo kurason. Deseonan di nos kurason ta pa nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan, pasobra nos ta den Dios su presensia tambe. Kaba. Nos ta kuriendo e kareda. Nos ta pasando den e kosnan. Nos ta pagando e preis. Nos ta demostrando e amor. Nos ta kargando e krus pa nan. Nos ta kibrando e yugonan pa nan no pasa den e kosnan ku nos a pasa den dje. Pa nan kana den e kaminda ku nos a mira ku ta e lus ku a sende den nan bida. Amen. No ta nada nada di nos mes, pero ta e palabra di Dios. E palabra di Dios ku ta transformá. E palabra di Dios ku ta ser papiá. E fuente ku ta e fuente di bèrdat. Anto na 15, versíkulo 5 ta bisa, Enkomendá bo kaminda na Señor, e kaminda ku bo ta gana. Kuminsá wak bon e kamindanan ku nos ta kana. E oranan ku nos ta sali bai e kamindanan. E kamindanan ku ser guiá dor di e Spiritu Santu. Kaminda bo ta bai, wak puntra Dios, Tata, bo ta permití mi bai einan? E hende ku bo ta papia kuné, Tata, bo ta permití mi papia ku e hendenan ei? Pasobra e hendenan ei ta hende di mundu nan ta, lokual nan ku ta papia ku nan ta papia ta kosnan ku bo bota mi mente ke ta pensa hopi riba dje, anto kaminda mi mente mester ta di focus riba bo kosnan so, Tata. Mi ke buta nada nada di mundu kaminda abo ta, kaminda e mente di ami ta un mente ku mester ta di focus riba bo so. Palabra di mundu ta trese danio den e kaminda ku bo ta kana. Pasobra nos ta bezig ku e alma, salbashon di e alma. Amen. Salbashon di e alma, e palabra ta bini bèrdat. E palabra ta bini manera tur hende a bisa pastor, pero kòrda bo no na e aktonan i e hendenan, Dios ta mustra nos tur kos. Anto kiko ta pasa mi ruman? Dios ta un Dios. puru anto un Dios di bèrdat. Lokualnan ku no ta skibí, no, no ta skibí, ta kontra e boluntat di Dios. Anto ora bo ta biba un bida kristian, bo ta biba un bida di manera Hesus a hasi, asina bo tambe tin ku hasi. Bo ta hasié 100%, pero bo no por bota nada nada di mundu huntu kuné. Pasobra bo ta deleitá bo mes den Señor. Entonces, ora bo ta deleitá bo mes den Señor, bo ta, bo ta evaluá tur kos, anto pa bo perfekshoná tur bo kaminda di kana, pa bo kana den un direkshon di yega kaminda Dios ke pa bo ta, anto pa felisidat den bo yunan ku bo nietunan, prosperidat i éksito. Amèn. Un tabata hasié. E kaminda ku bo ta kana, e kosnan ku bo ta hasi, por hasi e lus di bida di bo yunan ku bo nietunan mas skerp, mas bright. Amèn. Gloria na Dios. Laat o Dios di gloria. Anto e ta bisa, e ta bisa, Lasin ku enkomendá bo kaminda na Señor, Konfia tambe den dje i e lo hasié. Ora bo deleitá bo mes den Señor, bo ta papia ku Dios. Bo ta mira kiko el a hasi kaba, anto ta parse manera a tarda. Wak ta dikon Dios a tarda pa e su boluntat kumpli den bo bida. Wak ta dikon. Dikon mi ta resa tantu asina, anto ainda nada no a sosodé. Di kon mi ta den e presensia di Dios, mi ta bai misa hopi aña, pero ainda nada no a sosodé. Sinta bo deleitá bo mes, bo evaluá ta dikon. Anto Dios ta mustra bo dikon den su Palabra. E ta mustra bo dikon, anto bo ta sa riba kiko bo tin ku bai tra, anto bo ta sa e kaminda ku bo tin ku perseverá den dje. Amèn. Anto e ora ei, e lo hasié. Ta bisa, Konfia tambe den dje, e lo hasié. E ta bai mustra bo kaminda bo tin ku traha den dje, konfia den dje, tresé den su presensia, grita na dje, anto e lo hasié. Amèn. Gloria na Dios. Deleitá bo mes den Señor. Haleluya. Gloria na Dios. Kaminda ku nos ta kana, nos tur ta kana, ta un kaminda di perfekshon. Pasobra Dios Encomenda bo caminda na Señor, e caminda cu bo ta cana. Di ta bisa, Confia tambe den dje, e lo hacié. Tur bo confiansa den Señor, e lo hacié. E lo hacié. Den e nomber di Cristo Jesus. E alma, e spiritu ku e alma ta apart. E spiritu ta Dios mes. E spiritu ta komuniká ku e Beibel pa e alma ser salbá. Amen. Bo por ta biba un bida bon, bo no tin konsenshi malu den bo alma, Pero mientras tanto bo no tin e Spiritu di Dios den bo ku ta komuniká ku e Palabra, bo alma no ta salbá. Amen. Salbashon di bo alma ta bini ora bo komuniká ku e Palabra skibí ku ta e Spiritu di Dios. E Spiritu di Dios ta Dios mes ta bin ku e tene e alma. Pa ora bo muri di dos morto, e alma bai na Señor. E enemigu no por di mira. E Spiritu di Dios ta bota ku e enemigu. Hesus ta bota ku e enemigu no por yega na e alma. Anto karabon Hesus ta e Spiritu ku ta ser ministrador di su palabra. E palabra, Spiritu Santu ta protehá e alma. Esei ta e komunikashon divino. ku bo tin ku Dios, bo momentonan ku Dios. Bo momentonan ku Dios ta orashon anto su palabra. Ku ta Spiritu Santu e ta bin biba den bo. Amen. Gloria na Dios. Palabra di Dios ta ser ministrá dor di e Spiritu Santu, anto e Spiritu ku e Spiritu di abo ku abo mes a wake up e ku ta dor dor di ta puro anto limpi den orashon huntu ku nos den un akuerdo, bo ta risibí lokual ku ta ser papiá, anto esei ta krese den bo i protehá e alma ku ta di Dios. Amen. Gloria na Dios. E niña seis ta bisa, I laga bo hustisia bria manera lus i bo derecho manera merdia. Laga bo hustisia e bèrdat. Nada di korumpí, nada di pensamentu ku robes, tur kos ta limpi, tur kos ta bèrdat, tur kos ta fiel. Hustisia di Dios kompletu. E ta manera lus, e hustisia, e bèrdat ku bo ta limpio, puro, e ta bria. E ta bria den sonnan ta bisa, Ambo, wak un hòmber ta ta, e tabata mafioso, e tabata kiko, e tabata kiko. Pero santidat ta bini den su bida. Santidat ta bini den su bida. Sa manera bo ta den tram of bo ta den metro of bo ta den bus, bo bai sinta bai un potmoni einan ku sèn den dje. Un ta dibeta, bo deber ta di bai duna e shofèr e. Anto einan ta hustisia, einan ta puresa, einan ta santidat. Pasobra bo alma ta remoldiá un bes spiritu di Dios ta wake up bo. Ora bo ta den presensia di Dios, bo drenta den bus, bo drenta den metro, of bo drenta den tram, kaminda bo ta bai sinta baña un telefon anto ku un potmoni. Bo mester warda e potmoni mes, bo mester warda e telefon mes, bo tin ku kue asina bai duna e shofèr e. Ora bo wak den e potmoni, ora bo abri telefon, wak su marka. Bo ta leu for dje Spiritu di Dios, bo ta leu for e santidat. N ta papia ta, n ta kos riba e ta, kos di hende e ta. Laga Dios prepará bo pa e situashon ei. Anto einan bo ta wak kon leu bo ta ku Dios. Kue bo bai duna e shofèr dirèkt, n ta riba e ta, n ta papia ta. Ora bo sa manera bo yega na bankomátiko, ATM, pa yega haña un pase den habrí. Anto bo bai wak kuantu sènti riba dje un ta riba ta pa saka sèn fe dje. Koe ta Dios a bot'é pa bo no. Ta Dios a purba bo kuné. Wak kon leu bo ta. Dios a purba bo kuné. Bo debe ta di saka e pas ei i be na postanel òf i be na ward di polis. Amen. Pasobra ta nesesidat di un hende por ta ta su lastu sèti in bakue, su yunan keda ku hamber, su fishidèl keda bashí, su debenan por a pag'é. Amèn. Anto abo ta tin goso di su tristesa. E pruebanan di Dios nan, Dios ta manda nan, bo wak kon leu bo ta. Anto Ake ta bisa, Laga bo hustisia bria manera lus. Ora situashon ei bini, e fieldat na Dios ta kohe bini e shafer. Bon keda kuné pa boso no ta dibe ta pa salba e alma ta lubid'é nan. Komprendé? Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, ruman, ora bo komprendé e hustisia di Dios. E hustisia di Dios. Kaminda ku bo ta kana. Tur e pruebanan ku ta bin riba bo pa wak kon leu bo ta ku Dios. Bo ta limpi, bo ta bèrdat. Bo ta hasi niun di doló. Amen. Bo ta korigir hende ku e lei ta di Dios, e òrdu ta di Dios, e òrdu ta bíbliko. Gloria na Dios. Ora bo ne fieldad, e berdad, ta partinan di husticia di Dios. Husticia, ora bo gaña, bo ta ser kondená. Pero ora bo papia bèrdat, einan ta bo libertat. Bo no tin voorbedachte raad, bo ni nada, bo yega papia bèrdat. Bo poña kuantu kastigu ku bo ke, pero bo tin e pas den bo kurason, bo kurason ta tin bo trankilidat, amo sinta kastigu. Bo tin e kas e trankilidat pasobra bo papia bèrdat. Ma bai pasa e kos anke bo yora pero bo tin bo trankilidat. Pero ku bo bin gaña dilanti hustis dilanti wes ku kone haña hopi ai anke bo sinta tur e aña ainda bo ta bo ta será pasobra ainda tin kos ku bo no a papia. Ora bo yega dilanti hustisia di Dios Papia bo bèrdat pa bo ta liber, anto di liber di bèrdat. Gloria na Dios. Pasobra no ta nos a kria nos mes, ta Dios ta kria nos. Anto e manera ta bisa, buska su reino i su hustisia. Pa buska e reino, anto su hustisia ta e fieldat i e bèrdat ku bo ta biba den dje. Pa bo ta liber Anto liber di berdad. Gloria na Dios. A shete ta bisa, Sosegá den Señor i warda ku pasenshi riba dje. Deleitá bo mes, sosegá den Señor, den su presensia, ku bo orashonnan tur meinta, resando bo Beibel, papiando ku rumannan kristian. Librando bo mes di hopi kos den bo kas ku Dios. Anto ku pasenshi, e pasenshi ta pasobra e fruta, e Spiritu Santu ta den bo kas e ora ei, anto e fruta pasenshi. Bo ta bin sinti kon dushi ta den presensia di Dios. Bo ta sinti kon dushi ta pa ta huntu ku Dios. Aleluya! Bendishoná lo bo ta, pasobra un fruta pasenshi bo ta warda. Kòrda bon, warda riba Dios. Spiritu ta bon. Sa ki ora ta yega? Ora ku e dies, e dies leprosonan Bijbel ta papia ku nan a warda riba Hesus. Nan, Bijbel no ta skibi kuantu tempu nan a warda, pero nan a warda riba Hesus si, pasobra nan sa ku ora e bini, nan sanashon a yega. Amen. Hesus mes a bisa nan, Hesus mes a baha bisa nan, e ser glorifiká ainda, keda na Jerusalèm, warda riba mi, warda riba dje te ora ku nan risibí e poder. Spiritu pasenshi, e fruta di pasenshi, warda riba dje na Jerusalèm. Jerusalèm ta e presensia di Dios, warda riba Hesus te ora bo risibí e poder. Keda den presensia di Dios. Sosegá, e ta bisa, sosegá den Señor i warda ku pasenshi riba dje. No konsumí pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda, pa motibu di hende ku ta ehekutá maldat. No wak riba hende mas. No tin deseo di lokual ku un hende di mundu tin, pasobra bo ta per, bo ta per, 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 pertenesé den e simia di Abraham. Bo ta tuma parti di e bendishonnan di Abraham i bo rikesa ta den gloria serka Hesus. Tur lokual ku hende tin di mundu tin ta en bano. Pasobra ta eternidat nan ta, ta pa temporada, esei nos mester eksperensiá. Tur lokual ku ta di mundu ta pa temporada, pero lokual ku ta den e Reino di Dios ta pa eterno, eternidat. Ta p'esei ta bisa, Deleitá bo mes den Señor. Amen. Anto e lo engrandesé bo na e tempu apropiá. Deleitá bo mes den Señor, sosegá den Señor i warda ku pasenshi riba dje. No kunsumí pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda. Bon pa kunsumí nas pasobra bo tin e fruta di pasenshi. Bo a komprondé kaba bo ta tin yen yen kos di mundu, anto bo sa ku e kosnan di mundu ta en bano. Niun por hiba bo niun kaminda. Anto bo ta keda den e presensia di Dios awor aki, ku pasenshi, turmenta ku nos, pa bo konosé Dios djaserka. Bo a kuminsá purifiká bo kas, bo a kuminsá purifiká kaminda bo ta bai, bo no tin goso kaminda ta kosnan di mundu, pasobra bo a tuma Dios kompleto. Nos e lastu añanan di bida ku nos tin ki ta den e presensia di Dios. Amen. Wanneer Bijbel ta bisa den buki Revelashon 22, wak pa bo pañanan ta limpi pa bo tuma parti di e palu di bida. Nada di mundu Un por trek nos, pasobra bo a deleitá bo mes den Señor. Bo tempu ku bo ta dediká na Dios ta asina importante ku nada di mundu por trek bo. E spiritu di Dios no hasié tristu. E spiritu di Dios t'ei pa protehá e alma di abo ku Satanas ta trai dje. Satanas ta manda hendenan ku ta bon ku bo pa desfiá bo, pero duna Dios tur honor i gloria. Pasobra te ei babo ka te te tin bo te kaminda bo ta aki. Anto awor yega e momento pa Dios su palabra posishoná den bo bida e alma di bei. No laga Satanas bai kuné. Tin pasenshi i tende palabranan duru ku ta ser papiá kontra bo, pasobra bo no tende masha tempu. Awor yega e momentu ku bo tata, tata di bo tur tata ta papia ku bo. Tuma bo tempu, deleitá bo mes den Señor. Dios ta buta ministerio, mi ta bendishoná tur mainta pa ministrá den bo bida, pa papia den bo bida, pa papia den bo bida, pa ta huntu ku nos den un grupo di orashon, pa bo komprendé kaminda dos òf tres ta kaminda einan e Spiritu di Dios ta, pa bo laga Spiritu di Dios ministrá den bo bida den e nòmber di Kristu Hesus. Evaluá bo mes. E mester resa hopi. Un skritura, dos skritura sinta yama Dios danki Tata purifiká mi mente. Purifiká tur lokualnan ku ku ta bin den mi kaminda stroba. Tata ku ta mi mes ta forma e pia di tropieso kit'é Señor. Pasobra Tata mi ke ta komprimí den nada mas. Mi ke pa bo bin biba den mi. Pasobra e alma ku e mi alma ta di bo e ta. Siña mi, Señor, o Dios, kiko mi tin ku hasi. Siña mi, o Dios, mi no ke ta dos kara, mi ke ta un kara, e kara ku bo forma, e kara di a e kara ku abo a duna mi. Mi no ke tin dos kara, mi ke ta pará pa bo, mi ke deleitá mi mes den Señor, mi ke tin e frutanan, e pasenshi, Señor, o Dios. Anto Tata kita tur hende ku mi ta asina bon kuné, pero mi sa kon mi kita nan fe mi. Tata e karga na e tuma nan. Tuma nan, Señor, o Dios, pa mi por kana den e kaminda di bèrdat, pa mi pa mi pa mi por risibi bo Spiritu Santu, pa bo por guia mi, o Dios, pa mi tambe por yega den dimenshon ku tur mi rumannan, pa den nos ta den uno, pa nos ta un kurpa, un kurpa formá den spiritu i bèrdat, o Dios di gloria. Bendishoná ta den momento ke mainta ki Señor o Dios. I na ocho e ta bisa. Stop di rabia i laga e furia para, no kunsumí. Pasobra ora bo kunsumí, e ta bisa, No kunsumí, esei ta kondesí na maldat so. Ora bo kunsumí, e enemigu ta haña chèns ku bo. Bo ta hiba pa palabra malu, bo ta bai zundra, e ta okupá bo mente di tur e kosnan di Dios ku bo a bota, bo ta bin kòrda e hende su bieu, bo ta bin kòrda ke el hasi ku bo, bo a pordoná tur hende kaba. Pero ora bo konsumí, bo ta bai hiba bo mes den e, bo ta bai hiba bo mes den e, e, e kaminda ku ba sali fedje masha tempu. Ora bo konsumí, bo ta yega na e nivel di ba rabia, ba papia palabra malu, ba zundra, ba keda henter dia nua, hopi kos. Kaminda Dios a purifiká tur e fe, tur eseinan. Bo mes tin e pas. Laga nan pa e hende ku nan ta. Laga nan pa e hende ku nan ta. Laga nan pa Dios, pasobra Dios ta dil ku nan. Pasobra na dies e ta bisa, Pasobra aki poko tempu e malbado lo no tei mas, maske kuantu boso buska su lugá, e lo no tei mas. Anto na Jesus e ta bisa, Ma e humildenan lo heredá e tera, i lo delitá nan mes den e pas di Señor. Tur kos, pasobra ora bo deleitá bo mes den Señor, bo tin e pasenshi warda riba Dios. Bo ta bendishoná, bo ta kana den kamin di prosperidat, bo yunan tin pas. E Salmo 37 ki ta tremendo, rumannan. Asina ta keda bai. Bo resé kada skritura, anto sinta meditá kiko ta nifiká den bida den bo bida, bida di bo yunan, pa bo kas. Kiko kiko ke pa mi pa mi hasi? Kon mi tin ku kana? Kiko ke protehá? Anto bo ta bin komprondé ku ta e komunikashon spiritual e ta. E karganan ku tin bo mente okupá ta di Dios nan ta. Bo sinta riba bo rus, tur dia bo sinta un tiki, sinta un tiki, Dios ta limpia su tereno, ta su kas. E ke bin biba den su kas, papia kuné kon bo tin ku hasi ora bo sinta rustig. Ba resa promé skritura Salmo 37, ba sinta rustig anto bo meditá, bo ta papia ku Dios. Ta bo so ku no, ta bo so den bo kas, papia ku Dios, Tata kiko mi tin ku hasi? Mi tin kosnan ku ta stroba mi mente, ku mi no por buta nada di bo den mi mente. Mi ke siña hasi orashon di papia ku bo manera un yu ta papia ku su tata. Mi ke papia bo palabra ku ta skibí. Nada bo tin ku hasi. Resa Salmo 37, skritura pa skritura, tur dia unu. Anto meditá den dje, wak kiko ta nifiká pa bida di bo yunan, bo bida, bo bida spiritual. Asina. Anto Dios ta mustra bo e kaminda. Dios ta na bo bo pas den bo kas. Dios ta na bo bo pasenshi. Dios ta mustra bo ki bo tin ku hasi. Pasobra ta e, ta su tèmpel. Nada no ta di bo. Amen. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios. No lubida Salmo 37. Kuminsá bo meditá riba dje. Bai den, bai den bo pas ku bo trankilidat ku Dios. Amen. O Tata Santu, danki. Danki pa Salmo 37, ruman, o Dios di gloria, kada un ruman ku lo tine habrí, Señor, o Dios, i resé un versíkulo pa versíkulo. I pa nan tin nan pas den nan kas. I pa bo ministrá den nan bida, Señor, o Dios, tur lokual ku ta di bo, Tata, danki. Danki, Señor, o Dios, o Tata. O, bendishoná bo ta, Dios, den mente aki. E poder di gloria, e poder di abo, Señor, o Dios, pa ser ministrá den bida di kada un, Señor, o Dios. Aleluya. Tata, nos ta bin ku tesis ei koiman dilanti bo trono. Bendishoná Desiree Koeiman ta den mente ki Señor o Dios. Bo palabra o Dios ku ser ministrá di Salmo 37 den su bida. Tata bo Spiritu Santu ka guia den mente ki keda bini huntu ku nos Señor o Dios. Pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria Señor o Dios. Boso ta bo poder. Bo ta poder den yuende Señor o Dios pero danki Tata. Danki Tata pa Desiree Koeiman ka bini na bo tur honor i gloria o Dios. Pa su ser kerí Sherwin. Pa su yunan ku su nietnan tur ku ta bini na kaminda Señor o Dios Tata. Danki Tata o Dios pa Desiree Koeiman di mente ki Señor o Dios. Bo palabra ka tok'é i a bira bibu den su bida Señor Dios. Ke el a bini na bo tur honor i gloria i grita na bo danki pa tur kos. I nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo Tata yama bo danki o Dios pa bida di Desiree Koeiman. Danki o Dios pa Sherwin Chinga Señor o Dios danki pa e famia Chinga danki pa famia Koeiman kompleto danki pa nan yunan danki o Dios pa e dia djawe o Dios lo bo ministra e bèrdat den nan bida o Dios danki o Dios Tata ku tabata kanando riba e kaminda i mustra nan o Dios tur kos ku ta di abo Señor o Dios Tata den e nòmber di Cristo Jesus Desiree Koeiman lo tin un dia tremendo i un dia bendishoná den su kas Señor o Dios. Pa n'e momento ki, Señor, o Dios, ke shelu ta abrí, o Dios, e orashon ke ta hasi tendendo nos, Señor, o Dios, Bo palabra lo bira bibu den su kas, Señor, o Dios, i algu tin ku sosodé entre e relashon ki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa fondo di Bo palabra ta ser ministrá den su bida, Señor, o Dios, e profundidat, Tata, o Dios, transformashon kompleto, Señor, o Dios, den nan den nan kas, Señor, o Dios. Danki pa e pas i armonia, Señor, o Dios, e guia spiritual kompleto di e dia djawe den nan kas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, unda ku nan yega, Señor, o Dios, alga sosodé un toke apart speshal ku a ser ministrá den nan bida, Señor, o Dios. Bendishoná Desiree Koeiman ta den mente ki tata bo palabra ka bira bibu den su bida. Bendishoná Desiree Koeiman ta Señor o Dios e palabra o Dios di bo ta kontinuá yega kaminda mantende un pa yega Señor o Dios si algu nobo a sosodé. Tata den nomber di Yeshua Mashiach o Dios den mente ki Desiree Koeiman a komprendé kaba o Dios ku tabata prioridat ku tabata e fuente Señor o Dios ta serka bo e tin ku yega bati i lo bo habri i grita i lo ser kontestá pasobra Tata ta den bo reino. Den bo reino, Dios, tur kosnan spiritual selestial, kosnan divino lo sosodé den kada un di nos su bida, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná Desiree Koeiman ta den mente ki Tata ta bo palabra bira bibu, algu nobo a sosodé, Señor, o Dios. Tata, danki. Danki, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu. Danki, o Dios, algu di bo ka sosodé den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, e dia djawe ta un dia tremendo, un dia ku bo palabra lo bira bibu. I algu nobo lo sosodé, Señor, o Dios. Den bida di Sherwin Jinga, Desiree Koeiman, e famia Koeiman kompleto, e evangelio lo drenta dor di Desiree tata ministrá den su tata i tur su konosínan, tur tur ku ta rònt di dje, tur ser kerínan, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios Tata, tur lenga, tur palabra, tur redu, tur kosnan robes, desigual, ku ta ku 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 no por prevalesé, ku ke bin den direkshon di Desiree i Sherwin, Señor, o Dios, nos ta lanta, o Dios, ku e outoridat di Cristo, i nan lo ser kondená, o Dios, pasobra den den bida di Desiree ku Sherwin, o Dios, ku ta bo boluntat so lo kontinuá, i nan yunan lo tin éksito i prosperidat den tur lokual ku nan hasi. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Tata danki Señor. Danki, o Dios, ku Desiree, o Dios, i Edna, ku i man tambe lo ta bendishoná, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Etienne ku i man tambe ta bendishoná ku ta sta pe Desiree, o Dios. Bendishoná Etienne ku i man tambe lo ta, o Dios, bo palabra ku lo ser ministrá tor di Luis Wout den su bida, Tata, o Dios, lo yega un kaminda e no por yega i kambia tur kos den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, o Dios. Aleluya. Abi bo yuna i bo kas ta bendishoná, o Tata, nos ta bin, o Dios, ku Magali Miguel dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, pabia di Magali Miguel tambe, o Dios, unda ke ta, Señor, na San Domingo awor aki, Señor, o Dios, di bo vakansi, Tata, pero bo orashon a sido un akuerdo ta yega te kaminda e ta, o Dios, i toke, o Dios, Tata, danki. Danki pa Magali Miguel su yu, danki pa su kas, su trabou, o Dios, danki pa kaminda ta, o Dios. O palabra ku ta ser ministrá dor di nos den su bida awoki, Tata, algu lo sosodé. Bendishoná ta e palabra, o Dios, diablo ku Magali Miguel a risibí ku ta bibu. Bendishoná, o Dios, ta algu tempu ku a sosodé den bida di Magali, o Dios, Tata, ku ta bo boluntat, ku ta boluntat di ñuende, den nòmber di Kristu Hesus. Magali Miguel tambe ta bendishoná awe. Danki Tata, o Dios, pa e boluntat di abo ku ta kontinuá bo diariamente. Danki Dios ku ta papia, o Dios, tambe kon bon bo ta den su bida ku taba kuminsá e kaminda, o Dios, e kareda ku el a kuminsá por ta un kareda bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, ku tabata un Dios tremendo den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná Magali. Danki Tata, o Dios, nos ta bin tambe ku nos ruman Luis Wout den mente aki. Bendishoná ta Luis Wout den mente aki, Tata, o Dios. Luis Wout ta na Kòrsou ku vakansi, pero algu tipo a sosodé den su bida. Bendishoná, o Dios, ta bo palabra ka kontinuá, o Dios, tur kos diablo ka kontinuá, Señor, o Dios, ka trese liberashon kompleto dor di dje den tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios. Danki, Tata, pa Luis Wout su bida, o Dios, Doris su kasá su bida, nan bida matrimonial, su kas, o Dios, su yunan, tur, o Dios, famia Wout kompleto, Señor, o Dios, den e dia djawe djesun di yuli 2025, djarason, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e dia djawe ora Luis Wout lanta na Kòrsou, Señor, o Dios, ta den meinta algu tremendo den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. E bendishon di abo, o Dios di Abraham, Isaac i Jacob, lo kontinuá den bida di Luis, unda ke yega e lo papia, o Dios, kon bon bo ta. Danki pa kada un hende ka mira kon su bida kambia, kada rutia ka dobla, o Dios Tata, o Dios, ta abo, ta, ta, ta Luis mes, ta, ta bo ta tur honor i gloria. O Tata Luis ku Tori su outo i su yunan tur lo ta bendishoná di e dia djawe, Tata Santu. Gloria na bo nòmber, Señor, o Dios, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios. Den nòmber di Cristo Hesus, Tata, nos ta bin ku nos ruman Hubert Capello. Hubert Capello e mente ki, Tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida, algu nobo ka sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, Hubert Capello, o Dios, den mente ki, Señor, o Dios, tambe, o Dios, Tata, nos no sa te kiko pasa, pero den mente ki ta Sabine, o Dios, i hasi orashon i yama bo danki pa Pastor Hubert Capello. Bendishoná i Berkapel ta de dia djawe, Señor, o Dios, nos tur ta grita na bo, Tata, danki pa evangelist i Berkapel, o Dios, e trabou ku bo kuminsá den su bida. Danki pa su bida, bida di su yunan, bida di su nietunan, su ser kerí, su kas, o Dios, Tata, e bo lo e plan di abo ku bo tin den su bida p'e, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Berkapel lo sa, o Dios, e engrandesé bo nòmber tur dia, Spiritu di abo ku ta biba den bo, den su kas, o Dios, ta gui'é tur dia, dimenshon pa dimenshon, I gloria pa gloria pa kosnan di abo so sosodé den su bida den e nòmber di Cristo Jesus aleluya bo ta bendishoná i bo ta aleluya. Mi rumannan tur sin nos yega na fin di nos programa den e nòmber di Cristo Jesus Tata danki o Dios p'e dia djawe danki o Dios pa kada un ku ta huntu ku nos ku a bai nan trabou ku a sigui nan destino ku a bai hasi nan lokual lo ku nan di ku hasi Señor o Dios tin un dia bendishoná Señor o Dios. Ku bo palabra lo bira bibu, Señor o Dios, i algu di bo lo sosodé na nan bida den nòmber di Cristo Hesus, pa nan tur ta bendishoná di e dia djawe. Aleluya. Tene bo, te, te, tene, te, te, tene bo miserikòrdia, Señor o Dios, den kada un situashon. O Dios di gloria, danki, Tata. Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Morela tambe, Señor o Dios. Morela de Caster, den nòmber di Cristo Hesus, den mente ki Tata bo boluntat den su bida. Danki pa Morela de Caster, su yunan, su nietunan, o Dios, tur ku ta rònt di dje, Señor o Dios, tambe, Señor, den mente ki. Tata, ku den mainta ki Tata, o Dios, ku no ta tantu ku nos, pero spiritual tantu ku nos, Tata, nos ta hasi orashon pa Morela, o Dios, pa tin éksito i prosperidat den su bida, su yunan ku su nietunan, pa den su kas e tin su pas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku abo ta Dios di bèrdat, e Dios puro, Señor, o Dios, ku ta purifiká, ku purifiká su bida. Laga e kana den kaminda, o Dios, ku e kaminda di abo, Señor, o Dios, pa santidat i tur kos di abo den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus. Morelo de Castro, bo ta bendishoná de dia djawe. O Dios, nos desi Mirelli de Castro tambe, o Dios, den, den, den e mente aki, o Dios. Mira el casa tambe bo voluntad den su bida pa algo nobo di abo den su bida, algo nobo ka sosode, Señor. Danki pa bo palabra, oh Dios, ka ser ministrá den su bida, den su cas, den mainta ki, oh Dios, den bida di su yunan ku su nietonan. Tur lokual di abo ku ta sosode den bo voluntad den su bida, ke pèrtè tin kos liber, Señor, oh Dios. Danki pa orashon, oh Dios, ku nos ministerio mester bendishoná tur kas di orashon, kas di bèrdat, un kas di puresa, un kas, oh Dios, ku tabata ministrá tur di e kanal aki, oh Dios, den kada un bida, den su kas, Den kada un kas pa ter su purifikashon i morel, i mirel su kas tambe ta purifiká den e nòmber di Cristo Hesus ta bendishoná. O Dios di gloria, nos ta bin tambe ku un aire de kasta den mente aki. Ta danki, o Dios, pa un aire de kasta tambe huntu ku nos den mente aki, Tata, o Dios, bo boluntat den su bida, Señor. Tata den su vakansia na New York, Señor, o Dios, ta abo, o Dios, ku su yunan, ku su subrinanan, Tata, bo boluntat kontinuá den su bida. Danki, o Dios, e palabra di bo, Dios, ta yega te kaminda ta, o Dios, Tata, p'e un guia, un dia bendishoná, Señor, o Dios, Tata, den Brooklyn, den Brooklyn, den Ben Apple kompleto, 42nd Street, Broadway, tur ta Times Square, i nan, o Dios, kada un bia ke yega nan a mira bo gloria ministrá den su bida. Ta danki, o Dios, pa su kas, su su bida matrimonial, su yunan ku su nietnan, su mama, tur ku ta rònt di dje, o Dios, ta bendishoná i ser ta kuidá dor Dios, dor di bo angelnan ku ta kampa nan rònt di nan den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Bo ta bendishoná nan era bo ta ama bo bo bida matrimonial, bo kas, bo yunan tur ta bendishoná de dia djawe. Rumannan tur un dia bendishoná de dia djawe. I nos yama Dios danki pa tur kos ku el a hasawe den nos kas, den bida di nos yunan ku nos mes bida. Amen. Den nòmber di Kristu Hesus. Te mañan ku Dios ke. Aleluya.